күнү көрсөртөн сахалыы сэмэйдик үөрүөҕүҥ, алгыс тылынан арыалланан бары этэҥҥэ сылдьыаҕыҥ. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо эмиэ биир нэдиэлэ дьэ үөрэ-көтө тиийэн кэллэ уонна олунньу ыйга үктэннибит. Тохсунньу ый кытары дьэ тымныыларбыт күрэннилэр уонна олунньу ыйтан Дьокуускай куорат үөрэнээччилэр уонна чугас эркин сытар бу микрорайоннарга оҕолор бука бары үөрэнэ бүгүҥҥүттэн бараллар. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр, доруобай буолун диэн дорообо ыытабыт, эҕэрдэ ыытабыт. Бу күн эһиэхэ элбэҕи эрэннэрэр күн буоллун диэн биэрибитин үөрэн-көтөн туран саҕалыыбыт. Дойдубут салгына тупса турдун, ыраас санаалар эһигини ыҥыра турдуннар. Үтүө сарданан. Оннук уонна ый маҥнайгы күнүн хайдах көрсөҕүн даҕаны ыйыҥ оннук ааһар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Онон үөрэ-көтө саҥалыы тыыннанан бу күнү саҕалаатахпыт буолуохтун. Ото бүгүн олунньу маҥнайгы күнэ, бүгүн лифт үлэһиттэрин күнэ битсэ. Бу күн 1949 сыллаахха СССРга бастакы лифтэр оҥоһуллар буолбуттар. Итиэннэ бу күн 2018 сыллаахха сонуну кэпсиир Якутия Хүрбэтүөт ханаал үлэтин саҕалаабыта. Биһиги түгэнэн туһанан биирдэлээхтэрбитин истиҥник эҕэрдэлиибит. Оннук уоннаттан олунньу ыйалгыһын бука бары ылыныахха. Муундара, муундара, муундара. Сир халлаан кулукутун тутан олорооччулар. Айыы суолун арыйааччылар. Күн суолун көрдөрөөччүлэр. Төлөрүйбэт төлкөлөөх, уларыйбат уураахтаах, сөллүбэт тыллаах сүдү айыылар. Оҥорууну олохтооччу орулуур Одун хаан, ыйааҕы оҥорооччу чыҥырыыр Чыҥыс хаан. Үтүө тыыҥҥытын түһэрэн күрүөлээҥ, бэттэх көрөн мичик гын. Дом. Дьэ, ити Ити курдук саҥа ый биһиги олохпутугар үктэннэ уонна оттон күндү көрөөччүлэрбит билигин хас биирдии киһи холбооттаҕына дьэ халлааммыт туруга улуустарынан хайдаҕай диэн кэтэһэн күүтэн олорор буолуохтааххыт онон халлаан туруга эһиэхэ Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда алта чааска төрдүн төрдүн үс, күнүһүн 38, төрдүн кыраадыс тымныы. Илин эҥэр төрдүн биэһин сэттэ, күнүһүн 37, төрдүн 5 кыраадыс тымныы. Соҕуруу улуустарга төрдүн үс, төрдүн алта, күнүһүн 37, 38 кыраадыс тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда алта чаас туругунан төрдүн биэс, төрдүн аҕыс, күнүһүн 37, 38. Өлүөнэ алын тардыытынан төрдүн сэттэ, төрдүн аҕыс, Күнүһүн төрдүн, төрдүн 2 кыраадыс тымныы. Арҕаа улуустарга 36, төрдүн 2, күнүһүн 35, 36. Халыман дьигир улуустарга 32, төрдүн 7, күнүһүн хүрбэ 7, 33 кыраадыс тымныы. Дьааҥыга 35, бэһин 2, күнүһүн 32, төрдүн 5 кыраадыс. Арҕаа улуустарга 33, төрдүн 1, күнүһүн 30, 38 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска 42 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 763 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар кыра тыаллаах, күнүһүн 38, 4 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Хайдары бука бары саҥа олоххо үктэммит курдук бүтчэ дьолос. Бүгүҥҥүттэн хадара үлэ үөрэх нэдиэлэтэ дьиҥнээхти саҕаламмыт курдук төрөппүттэр оттон бу Дьокуускай куорат төрөппүттэр оҕолорун өр кэм оскуолаларыгар таспатылар оттон Бүгүҥҥүттэн саҕалаан дьэ үлэ-үөрэх бука барыбытыгар оргуйар. Отто күндү көрөөччү эн чугас киһигин, таптыыр кэргэҥҥин ким диэн ыҥыраҕыный? Хас биирдии киһи таптал ааттаах буолар. Дьэ, кэргэттэрин, таптыыр киһилэрин уһугуннаралларыгар да буолан ону санааларгытын үллэстэн ыытыҥ. Биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Нүөмэрбит 8 914 279 22 62. Таптыыр киһигин таптаан ким диэн ааттыыгыный? Илдьиттэргитин күүтэбит, ыытын диэн этэбит. Онтон билигин республика сүрүн сонун болҕойун. Саха информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Бүгүн Саха сиригэр коронавирус утары эбии вакцинаны аҕалыахтара. Бу туһунан ааспыт күн республикатааҕы суһал штаб брифингэр иһитиннэрдилэр. Ольга Балабкина бэлиэтээбитинэн, күн бүгүн быһыыны Дьокуускайга номнуо 6101, Бүлүүгэ 615, Мэҥэ Хаҥаласка 669, Ньурбаҕа 630, итиэннэ Өймөкөөҥҥө 225 киһи ылбыт. Вакцина аҕыйаҕынан сибээстээн Кэбээйигэ 110, Горнайга 105, Уус Алдаҥҥа 209 уонна Тааттаҕа 259 киһи ылбыт. Итини тэҥэ бүгүҥҥэттэн дойду бырабыыталыстыбатын дьаһалынан социальнай пособиены 4,9 дэһээти бырыһыанынан үрдэттилэр. Бу доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо, бэтэрээннэргэ, Россия дьоруойдарыгар уонна үлэлэригэр эчэйбит дьоҥҥо сыһыаннаах. Маны тэҥэ кырачаан күн сирин көрбүтүгэр бэриллэр биир кэмнээх төлөбүр, оҕо көрөн үлэлээбэккэ олорорго төлөнөр босуобуйа, ийэ буолаары сылдьар дьахтар балыыһаҕа учуокка турдаҕына бэриллэр биир кэмнээх төлөбүр эмиэ бигэргэтиллибит кээмэйинэн үрдүүр. Бу сылга республикаҕа уопсай 215 тыһыынча квадратнай метр иэннээх аварийнай туруктаах дьиэни суох оҥоруохтара, онон сыл устата 34 улууска олорор 12 тыһыынча киһи саҥа дьиэлэниэҕэ. Бу туһунан тутуу министерствета иһитиннэрэр, бэлиэтээн эттэххэ, дойду үрдүнэн саамай элбэх хаарбах туруктаах дьиэ Саха сиригэр баар. Россия уопсай көрдөрүүтүттэн 6 бырыһыана буолар. 2025 сылга диэри 36 улууска уопсайа 1 мөлүйүөн квадратный метр иэннээх хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүөхтэрэ, 62 тыһыынча киһи саҥа дьиэнэн 62 тыһыынча киһини саҥа дьиэнэн хааччыйарга федеральнай бюджеттан барыта 16 миллиард солкуобай көрүллүөҕэ. Эмиэ олунньу бастакы күнүттэн Национальнай библиотека ааҕар саалаларын үлэтэ сөргүтүллэр, онон тиийэн кинигэ ааҕыан баҕарбыт киһи эрдэттэн 455 855 нүөмэргэ эрийэн суруттарара ирдэнэр. Онон хас чааска кэлэргин, ааккын-суолгун ыйаҕын, библиотекаҕа социальнай дистанцияны тутуһан, дьон олорор миэстэлэрин тэрийбиттэр, биир киһиэхэ үс чаас аналар. Өскөтүн бэриллэр бириэмэни аҕыйатар буоллаххына, эрдэттэн уһун болдьоххо кэпсэтиэххин сөп. Хас биирдии ааҕааччы мааскалаах уонна бэрчээкэлээх кэлэрэ ирдэнэр, температурата кээмэйдэнэр. Аахпыт кинигэтэ бигэргэтиллибит болдьохтоох карантиҥҥа угуллар. Мирнэй оройуонугар спорт уонна култуура эйгэтин үлэһиттэрэ киһи этин-хаанын чэбдигэрдэр этно-фитнес тэрийэргэ бэлэмнэнэллэр, бастакы дьарыгы бу саас саҕалыахтара. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн алмаастаах кыраайга саха уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах төрүт норуоттарын күүлэрин дьон олус сэргиир, ол иһин маннык дьарыгы тэрийэргэ соруммуттар. Этнофитнес йоганы кытта майгыннаһар, сааһыттан тутулуга суох ким баҕалаах сылдьыан сөп диэн иһитиннэрэллэр. Былыр-былыргыттан тиийэн кэлбит норуот үҥкүүлэригэр олоҕура үҥкүүлэрин хамсаныылары олоҕуран оҥоһуллар. Ол аата биһи холобура бу этнофитнес диэҥҥэ кэллэхпитинэ үҥкүүннэн дьарыктанабыт. Үҥкүү хамсаныыларын нөҥүө биһиги бэйэбит эппитин-хааммытын уонна бу былчыҥнарбыт үлэлэрин ол нөҥүө эрчийэммит биһиги бэйэбит организммытыгар туруктаах буолууну холобура ситиһиэхтээхпит. Холобура киһи сүрэҕин, быарын, холобура туох бар организмын үлэлииригэр олус үчүгэйдик дьайар. Киин куоракка саҥа спортивнай сааланы арыйдылар. Кииҥҥэ самбанан уонна оҕо йогатынан дьарыктанар хостор Дьокуускайга бастакытын баар буоллулар. Саҥа саалаҕа спорт 15 көрүҥүнэн дьарыктаныахха сөп. Ол курдук манна дзюдо, тэквондо, бокса, хапсаҕай, хореография, художественная гимнастика уонна да атын көрүҥнэр бааллар. Дьону-сэргэни чуолаан оҕолору спорт маастардара, үтүөлээх тренердар көрөн-истэн, ыйан-кэрдэн, такайан илдьэ сылдьыахтара. Кинилэр истэригэр Николай Сыпандин самбо, Руслан Поисеев тхэквондо, Люция Корнилова кикбоксинг уонна да атын биллиилээх спортсменнар бааллар. Эбэн эттэххэ, саҥа саала уоһэтти оҕолоро диэн бырайыак иитинэн арылынна. Бу бырайыак көмөтүнэн саала бастакы филиалыгар Дьокуускай уоһэттис кварталыгар олорор. Дохуоттара кыра дьиэ кэргэн оҕолоро эбэтэр уустук майгылаах обургу оҕолор босхо дьарыктаналлар. Дьокуускайга үбэ сыл олордум кетинчалаахха кэлбитим. Ол тухары биир да зал манна хакайригар самбас көрүҥэр аһыллыбата. Туму хаҥаалынна ол иһин манна дьарыктаныахха наада диэн саныыбын. Мин бэйэм булаана милиция улууспалаабытым. Ол иһин неблагополучнай семьялартан оҕолору бэккэ билэбин. Ол иһин бу социальнай акциялара дети 17 диэн просто үчүгэй дии саныыбын. Оҕолор бээлэрин булуналлар. Иин раз наркотикка куһаҕан үдэбилгэ толларбаттар. Хасырдаҥа хонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт уонна истиҥник эҕэрдэлиибит. Бүгүн Якутия Хүрбэ 4 канал үс сылын туолла. Онон сиэттэрэн ис сүрэхтэн эҕэрдэ буолуохтун. Онтон эфиргэ тахсыбыт күнүн бу саҥа сонуну хас чаас ахсын сойуппакка эһиэхэ тиэрдэр. Якутия Хүрбэ 4 каналы Саха сирин куораттара, чуолаан промышленнай оройуоннар көрөллөр. Аха, оннотон бүгүн бу Якутия 24 каналтан эһиги Новый день биэриини атыннык Утро в Якутии диэн дьаһассырдыттан көрөҕүт, онон дьэ бу студияҕа хассырда биһи үөрэнэн хаалбытчы куруук били биһи Катялааҕы ин көстөрөй полохпун нууччалыы таһаары бу ыытааччыларын үлэһиттэрин көстөрөй полохпутуна бүгүн биһиги бэйэбит манна тойонноон турабыт. Эрдэ кэлэммитти. Аха, онон хаҥа Утро в Якутии диэн бу арыллыбытынан биһиги биир идэлээхтэрбитин истинник эҕэрдэлиибит. Салгыы бу күҥҥэ сулустар тугу сүбэлииллэрий? Саҥа ыйга, саҥа күҥҥэ, саҥа нэдиэлэҕэ ону болҕойун. Хой бэлиэлээхтэр. Күн бастакы аҥара элбэҕи эрэннэрэр, тус санааҕар эрэнэ үөрэн диэн сулустар эйиэхэтэллэр. Саҥа саҕалааһыҥҥар үрдүк дуоһунастаах киһи көмөтө бигэ тирэх буолуоҕа. Оҕус бэлиэлээхтэр. Билбэт киһигин кытта аһаҕастык кэпсэтэҥҥин элбэх саҥаны, сонуну арыйыаҥ. Өр кэмҥэ төбөҕөр тута сылдьыбыт бырайыаккын олоххо киллэрэргэр табыгаһа суох кэм. Игирэлэр. Кыыһырбыккын чугас дьоҥҥунан таһаарыма, майгын-сигилигин элбэх туларыйарыгар кинилэр буруйдара суох. Киэһэтин доҕотторгун кытта бириэмэҕин бииргэ атааран, дуоһуйа сынньан. Араак бэлиэлээхтэр, күҥҥүн былааҥҥынан атаарарыҥ ордук. Иллэҥ бириэмэҕин халтайга ыытыма, тапталааххын кытта сыһыаҥҥа тулуурдаах буол. Күн икки саҥарыгар дьиэлээхтэргин кытта ирэ-хоро кэпсэтэн, санааҕын сааһылаа. Хахай бэлиэлээхтэр, санаабытыҥ табыллыбатаҕына сүрэххэр чугастык ылыныма итиэннэ хомойума. Эйигин тулалыыр дьону кытта биир уопсай тылы буларыҥ ордук. Кыыс бэлиэлээхтэр, докумуону кытта үлэҕэ итиэннэ билбэт эйгэҕэр сэрэхтээх буоларыҥ ирдэнэр, тэрилтэ үлэһитэ буоллаххына салалта хонтуруолугар сойуолааһыҥҥа түбэһиэххин сөп. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, бу күнү дьиэлээхтэргин кытта атаарарыҥ быдан ордук, күүстээх өй-мэйии үлэтин эрэйэр дьыалаттан аккаастанарыҥ табыгастаах буолуоҕа. Скорпион бэлиэлээхтэр, соһуччу үтүө түгэн үүннэҕинэ, барыыстаах этии киирдэҕинэ аккаастаныма. Хаһан баҕарар билбэт эйгэҕэр да буоллун, холонон көрөртөн куттаныма. Охчут бэлиэлээхтэр, үлэҕэ-хамнаска элбэх этии киириэн сөп. Бэйэҥ тускунан мээнэ кэпсии, ис дууһаҕын арыйа сылдьыма. Чубуку бэлиэлээхтэр, дьиэтээҕи түбүк барамматыттан кыыһырыма, эргиэҥҥэ урбааҥҥа табыллыаҥ, аҕа саастаах аймахтаргар болҕомтолоох буол, төһө кыалларынан көмөлөс диэн сулустар эйиэхэ сүбэлииллэр. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, тулалыыр дьоҥҥуттан элбэҕи ирдээмэ, кистэнэ сылдьыбыт араас кыһалҕа тахсан кэлиэ, бэйэҥ кыаххын эрэ быһаара сата, түмүгэр эрэлиҥ өссө улаатыа. Балыктар, кэлии-барыы араас мүччүргэннээх сырыылар кэтэһэллэр, тус олоххор хаһааҥҥытааҕар да табыллыыһыккын. Сулустар сүбэлэрин ылынаҥҥыт бу күҥҥүтүн өрө көтөҕүүлээхтик атаарын диэн биһи эһиэхэ баҕа санаабытын этэбит. Оннук биһиэхэ илдьиттэр кэлэллэр ол курдук таптыыр киһигин сүрэҕин аҥарын ким диэн ааттыгыный аатынан ыҥыраҕын дуу эбэтэр туспа таптал ааттаах туманна хоруйаллар. Төһө да биһиги биэһэммитин аастарбыт чыычаах диэн ааттыыбын миигин эмээххин диир онно мин олох өһүргэммэппин диэбит. Үтүө сарданан мин тапталлаах кэргэним бу күннэргэ 75 сааһын туолла. Обычно оҕонньор диэн ыҥырабын. Онтон олох иэйдэхпинэ, албыннаһаары гыннахпына любовь моя счастье мое диибин. Биэһин икки сыл биэс оҕону күн сирин көрдөрөн, үөрэхтээн, үлэһит ыал оҥортоон дьоллоохтук олоробут диир. Мин кэргэммин таптаан мин бэрэским диэн ааттыыбын. Кини онтон наһаа үөрэр диэбиттэр. Сөп. Үтүө күннэн мин таптыыр кэргэммин чыычаах диэн ыҥырабын. Үксүлэрэ да чыычаах дииллэр. Онно сөбүлэһэҕит бары чыычаах диигит да. Халгыы дорооболоруҥ мин доҕорбун Долгунча диэн эйэргиибин диэн хуруйаллар. Оннооҕор маннык түлүппүөннэрин нүөмэригэр дьоус кэргэттэрин ааттарынан буолбакка таптал ааттарынан кытта хуруйаллар эбит. Чыычаах иин диэн курдук диye. Сөп, онтон биһиги тэтик онорбутар киирэр буоллахпытына Big Love Show диэн бу Love радио ыытар бырайыага буйга буолуохтааҕын 2022 сылга көһөрдүлэр. Бу туһунан Инстаграмҥа аккауннарыгар суруйаллар. Love радио сыл ахсын ыытар улахан шоу кэнсиэрэ олунньуга буолуохтааҕа. Бу билиэт атыласпыт дьон билиэттэр аныгы сылга эмиэ туттуохтарын сөп. Онтон манна эмиэ дьоннор биир, биир дойдулаахтарбыт манна эмиэ сылдьаллар эбит. Манчаары оонньууларын кыттыылаахтара коронавирустан быһыыны булгуччу ылаллара ирдэниэ. Иннокентий Григорьев иһитиннэрбитинэн сүүмэрдиир квалификационнай турнирдар пандемиянан сибээстээн ыытыллар кыахтара суох. Маны таһынан Роспотребнадзор уонна Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин ирдэбиллэринэн 55 саастарын ааспыт спортсменнар күрэххэ кытталлара бобуулаах. Икки бастакы түһүмэхтэр улуус таһымыгар ыытыллыахтара, ону ааспыттар от ыйын 6-12 күннэригэр Бэрдьигэстээххэ 15 спорт национальнай көрүҥнэригэр киирсиэхтэрэ. Икки бастакы бэлэххэ биэһинни спортсмен кыттыа, үһүскэ түөрдүөн, төрдүскэ 30. Хамаанданы кытары 10 бэрэстэбиитэл итиэннэ хас биирдии бөлөххө тренер баар буолуо. Бу спартакиада главнай сюжетынан норуоттар даларынааҕы кылаастаах судьуйа Семен Говоров ананна. Оонньуулар арылыыларыгар Российскай Федерация Олимпийскай кэмитиэтин бэрсидьиэнэ Станислав Поздняков кэлиэ. Онтон Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ бастакы бөлөҕүн финалистарын билигин көрүөххэ. Ол курдук финалга асылар Георгий Ушницкай Күүт диэн ааттаах ырыатынан итиэннэ Мичиллэй Михаил Алексеев Умнубат инигин диэн ааттаах ырыатынан Михаил Кычкин Үҥкүүлүөххэ диэн ааттаах ырыата Итиэннэ Сайдам Владимир Никифоров Барыма диэн ырыата. Уонна эн эрэ Саргылана Степанова уоттаах бу 9 ырыаттан 5 ырыа финалга астылар. Бу маны эһиги быһараҕыт, онтон иккис бөлөҕө хайыы-үйэ хаҕаламмыта күн бэҕэһээ. Бэҕэһээ киэһэ көрбүт буолуохтаах. Себатта дьэ күндү көрөөччүлэрбит, дьэ хынньалаҥ кэнниттэн эһиги Сарсыарда тураргытыгар дьэ хайдаҕый? Эйиэхэ дьулус хайдаҕа дьэ хобуота өрөбүл дьаһынньаланар кэллэртэн пенделникке биһи олох эрдэ туран кэлэр буоллахпыт дии. Будильниктаах тураҕын да будильнига хохто. Будильниктаах турабын. Будильниктаах тураҕын. Сеп. Отон сэргэхсийэргэ эһиги туран бараҥыт тугу гынаҕытый? Биирдэлээхпит Максим Гоголев куорат олохтоохторуттан уонна ыалдьыттарыттан ыйытта. Сарсыарда төһө түгэнник уһуктаҕытый? Оо, туох бэйэбит эрдэһит баа дьоннорбут. Оҕолор бары үс оҕолоохпут. Биир оҕо ханна барда? Эрдэ баай уһуктабыт. Хасааттан уже үлэ хамнас боҕото. Ас астаан, оҕолоро хатан дьиэ-уот хомуйан. настроение. Настроение түгэн баатык бэйэм рукаттан ыппын. Түргэн баатык эрдэ баа уһуктабын. Уу иһэбин. Комнатная температура постоянно турар ууну. Специально батарея туурум, комнатный еще ылыас болорун кут. Онно икки стакан истэхпин олох харазы үчүгэй буолан. Тохтунан атаһох. Күлбүтүнэн, үөрбүтүнэн ойон турабын. Қойып бағалы. Чай жағына. Тоҕо? Бәм. Букулаа кеванаттан көйөм. Зарядкалыыбыт. Суунабыт, хоттobut. Үлэм наалаачын короче хайыбын. Оны Отом үлүгэр хаанды киирбитим олен кен хайыытым. Мотивация настрой бар. Мотивация настрой бар, но серьезно хайыытым никкен. Олен харазы турабын, манна бардым үлүгэр. Баран үлэн керин баран харазы. Түргем мызы. Картан аридын да туран бараҕан. Э кат. Хасы дагыс төлелибит. Туран хасыда хәрәккәлибин. Хәрәккәлән хамабын хайыбын чәйдән. Аха. Хамсанан берат. Хамсанан, аа. Түргенник. Ыллыт да туран кэлэт. Эбэтэр утуйоххутун иин баҕарааччы Атох хороор. Ол түгэҥҥэ хайдах бэҕэтин сэргэхстаат. Хаатан баран ыстанан турабын, үлүөр барабын. Наһаа үчүгэй дьон араастаан хайыыр эбит. Чэ, оттон мин маннык гынабын. Ким эрэ Мин бу уһуйар. бэйэбин маннык хайыыбын. Хэп хассар да туруом уонна миигин туох баар үчүгэй барыта күүтэр, кэтэһэр диэмин хадыр маннык үлэбэр үөрэ-үөрэ барабын. Маннык онно эфиргэ таххыам иннинэ хадыр маннык иһим кычыкаланар оннук маннык долгуйабын. Онто эйиэхэ хайдаҕай? Миэхэ былаана мин эмиэ мин биир били киһи бу күҥҥэ туох эрэ маннык саҥаны, сонуну кэтэһэр буллаҕа дии уонна эрэнэр даҕаны били былаанын хоту барыта аастын диэн эн эрдэ турдаххына били эрдэ турбут чычаах бартын хитиһэр диэ тохойу турбут чычаах биллэн турар хараҕын хастар. Аха, бүтүн республиканы кытта көрсөрбүн эрдэттэн билэбин баһасарбыттан хадан наһаа долгуйабын уонна олох иһим кычыкаланар. Онто хаста да турааттаҕына киһи холбура эмиэ эрчиллиннэҕинэ дын дын Хаама киһи этин сиинин олох хамсана сылдьахтааҕа битэр. Элбэхтэ хамсанар киһи хаһан даҕаны кырдьан биэрбэт. Онон оттон билигин биһиги йоганы хайдах эрчиллэллэр эбит. Йога диэн уопсайынан тугуй? Ону салгыы билигин биһиги көрүөхпүт. Үтүө күн буолуохтун бүгүн дьарык кэмигэр травма безопасность туһунан кэпсэтиэхпит. Ол аата ханнык баҕар дьарык кэмигэр киһи оһоллонуон сөп сөп диэн маннык вероятность баар. Ол иһин хас биирдии киһи билэр боростуой судургу курдук биир хамсаныыны ырытыахпын баҕарабын. Физкультура кэмигэр эбэтэр дьарык иннитигэр разминка кэмигэр ди маннык төбөнү төбө эргиирин оҥоттороллор. Биир өттүтүгэр атын өттүтүгэр кэннигэр, иннигэр. круговые движения головой диэн. Итиннэ былааны биһиги болҕомтону моой тоноҕосторугар ууруохтаахпыт. Биллэн турар, сис тоноҕоһо позвоночник дии биһиги эппитин тутан турар хаамай оруол улахан оруолу оонньуур туох болар уҥуох болар. Ол курдук сис моой тоноҕоһо тоноҕосторо эмиэ улахан оруолу оонньууллар. Ону биһиги арай төбөбүтүн ыламмыт маннык быраҕа буоллахпытына, онон инник курдук эмиэ круговой движениелар оҥорболохпутуна, итиннэ моой тоноҕосторун ыккардыгар баар ньиэрбэлэри, эти-хааны маннык ыга баттыыр куттал үөскүүр. Хорохтор ыга баттыыр да буолуохтарын сөп, ол иһин бу маннык тардылла сылдьар дии барыта. Хорох дьоҥҥо бу моой ыккардынан ньиэрбэлэрэ Хандар эҥэ бараннар игин. Ити барыта сис тоноҕоһун кытта маннык хибээстээх. Сис тоноҕоһо, моой тоноҕоһо ити барыта улахан оруолун Ол иһин травма ылбат туһугар биһиги маннык гынахтаахпыт. Маннык үс тарбах, эбэтэр түөрт тарбаҕы моой кэннитигэр уурабыт. Уонна моойбутун уһатабыт. Бу манна төбө оройуттан үөһэ тардыллар курдук ханааммыт төбөбүтүн үөһэ тардабыт, моойбутун уһатабыт, тарбахтарбытын моой кэннигэр уурдубут уонна бу аллара түһэрэбит. Ити аллара түһэр кэмигэр моой уһуохтаах. Маннык хам туппаппыт, санныбытын аллара түһэрэбит, моойбутун уһатабыт уонна бу аллара уһатан түһэрэбит. Индигэр эмиэ ити курдук уһатабыт, аллараа түһэрэбит. Ото илиини ыллахха буоннук буолуохтаах. Көрөргө судургу курдук эрээри бу моой сарын иҥиирдэрэ барыта үлэлииллэр. Боробулаан көрүөххүн сөп. Уонна ити курдук эмиэ тэбэ эргиирин оҥоробут. Тарбахтарбын уктубут. Төбө оройуттан уһаатыбыт, моойбун уһаттыбыт уонна буоннук эргиир оҥоробут. Эргиир төһө кылларынан бытаан буолуохтаах, анна да ыксаабаппыт. Төбөбүт ханна да куотуо суоҕа диэбиккэ дылы. Ол иһин ыксаабакка, бытааннык хас биирдии иҥиири кэтээн, манаан тураммыт оҥоробут. Бу Төбө эргиириҥҥи хас биирдии киһи оҥоруохтаах диэн Тоҕо диэн хас биирдии киһи билигин телефоннаах, сотовый телефонугар маннык баҕдьайан олоробут. Ол иһин эмиэ хис бу моой тоноҕосторо төттөрү таххан биэрэллэр. Уонна төттөрүтүн атын өттүтүгэр баар ньиэрбэлэрин баттаан биэрэллэр. Ол иһин бу тоноҕосторбутун миэстэтигэр буллараарыбыт, төбөбүтүн, моойбутун төһө кылларынан уһатаһатыахтаахпыт. Ити курдук боростуой хамсаныыны травмобезопасность өттүттэн баһааран биэрдим. Туһалаах эбит санаабыт буоллаххытына бэйэҕит санааҕытын үлэстиэххитин сөп. Аныгыскыга көрсүөххэ диэри. Хас биирдии киһи тэрилтэ сокуоҥҥа олоҕуран киирбит үбүттэн налог төлүүр. Нолуокка киирбит харчы дойду, судаарыстыба итиэннэ муниципальнай тэрилии сайдыытыгар барар. Нолуок төлөөччү төлөммүт нолуогуттан сокуонунан көрүлэр вычетын ылыан сөп. Налоговай вычет хайа түгэҥҥэ төлөнөрүй? Бу туһунан салгыы кэлэр сюжеттан билиэххэ. Налог кодексытыгар түөрт көрүҥ налоговай вычет бар. Имущественнай, ол эбэтэр хамсаабат байга-долга, социальнай төлөбүрдээх үөрэххэ, эмтэниигэ, стандартнай уонна инвестиционнай. Үксүгэр туттуллар вычеттарынан хамсаабат байга-долга уонна төлөбүрдээх үөрэххэ, эмтэниигэ буолаллар. Киһи улахан суумаҕа дьиэ туттубут эбэтэр атыыласпыт буоллаҕына 2 мөлүйүөҥҥэ дылы суумаҕа нолуок вычетын 13 бырыһыанын 260 тыһыынча солкуобайы ылар. Сылга төһөнү ылара төлөммүт сыллааҕы нолуогуттан тутулуктаах. Маны таһынан ипотекалаах дьоҥҥо кредит төлөммүт бырыһыаныттан 3 мөлүйүөн сууммаҕа 390 тыһыынча солкуобай төлөнөр. Ийэ хапытаалынан төлөммүт буоллаҕына вычет ааҕыллыбат. Киһи бэйэтэ, төрөппүттэрэ, оҕолоро, кэргэнэ харчы төлөөн эмтэммит буоллахтарына, Эбэтэр төлөбүрдээх үөрэххэ бэйэтэ, оҕолоро, бииргэ төрөөбүт быраата, балтыта үөрэммит буоллаҕына, 120 тыһыынчаттан 13 бырыһыанын 15 тыһыынча алта мөһөөххө диэри төнүннэриэххэ сөп. Ону таһынан дорогостоящие виды лечения диэн баар. Манна төлөбүрэ хааччаҕа суох. Социальнай вычеты киһи сыл ахсын туһаныаҕын сөп. Төлөбүрдээх үөрэххэ, эмтэниигэ сыл аайы нолуок декларациятын толорон туттарыллар. Манна сыллааҕы хамнас, үөрэххэ, эмтэниигэ төлөммүт туоһу докумуоннар, дуогабар, паспорт ирдэнэр. Нолуок вычетын сыл аайы эрэ буолбакка, мунньан, бүтэһик үс сыллааҕы дохуоттан аахтаран ылар эмиэ табыллар. Бу туһунан нолуок сулууспатын сайтыгар киирэн сиһилии билсиэххитин сөп уонна декларацияны нолуок төлөөччү тус кабинетыгар киирэн толорон ыытыаххытын сөп. Ити курдук бииртэн биир наадалаах сюжеттары эһиэхэ анааммыт биһиги биир идэлээхтэрбит бэлэмнииллэр. Саха сирэ Россия биир сайдыылаах регионун ахсааныгар киирэр диэн кытта эн сөбүлэһэҕин дуо? 100% сөпсөһөбүн, онно сөбүлэһэбин диэххэ наада буолар. Сөп, онтон кырдьык бу саҥаны, сону баһылыырга биһиги биир дойдулаахтарбыт мэлдьи хадьар маннык ураты көрүүлэрэ креатив өттүнэн өрүү кэпсэнэр уонна тарбахха баттанарын билэбит. Дьон билигин быар куустан олорбот, өрүү туга эрэ тобулар, бэйэ суолун иһин бэйэ суолун иһин көрдөрөр уонна дьыала тэринэр сөп. Ыраах хоту сиргэ бэйэ дьыалатын тэринии итиэннэ үлэтин туһунан биһиги салгыы бу темаҕа кэпсэтэбит. Дьэ, уоннаттан үйэ хайдан билигин биһиги эмискэ Өлөөн улууһугар холбонобут. Мин бизнеһим республикатааҕы киин Өлөөн эбэҥки национальнай улууһугар бэрэстэбиитэлэ быһа сибээскэ тахсар Аида Никитична Гоголева аһаҕас эпииргэ баар. Аида Никитична, үтүө хасарда. Үтүө хасарданан. Үтүө хасарда. Үтүө хасарда. Үчүгүйдүк иһиллэр. Дьарам Аида Никитична, улууска предпринимательство төһө сайдар? Биһи улууспутар предпринимательство хайдыта үчүгэй. Туох предпринимателлэр биһи уопсайынан 135 киһи бар. Ол онтон 113 киһи индивидуальный предприниматель, хүрбек ките юридическое лицо. Так, онна барыта сфера, бары сфераха малый бизнес үлэлиир. Сүрбэккүт вид деятельности туохтуллар, үлэлииллэр. Основной виппыт биһиэнэ торговля, атын улуустар курдук, транспортная услуга, уонна производство. Ото эдэр предпринимателлэр төһө элбэхтэри? Бу 135 киһиттэн төрдөн хэттэ киһитэ эдэр дьон 35 сааһыгар дылы. Ата бу кызыктааны бизнеһи тэринии уоннаттан бу ханна баҕарар үлэни уустугуран турар дии бу билиҥҥи кэмҥэ. Бу кэмҥэ дьэ предпринимателлэри эһиги хайдах өйүүгүтүй? Үөрэтии эбэтэр үбүнэн көмөлөһүү өттүнэн? Биһи манна урут уруккаттан мин 2010 сылтан үлэлиибин. Бу туохха биһи көмөлөһөбүт малый бизнеска консультациянан во-первых, круглый стол семинар ытабыт, уонна финансовый өттүтүнэн көмөлөһөбүт. Имущественный өттүтэ бар эмиэ, этот на, на аренду или безвозмездно диэн бериллэр. Имущество тоже оборудование. Именно оборудование бериллэн тураллар биһиэ производство хлеба. 2010 сылтан биһиэ полностью району именно производство хлеба барыта төрт наследка малый бизнес обеспечивайдан турар. Ото бу бэйэ дьарыктаах дьон бу ааспыт сылтан эмиэ регистрацияланна. Өлөөҥҥө быйыл бэйэ дьарыктаах дьон дьэ элбиир чинчилээх туо хайдаҕай бу өттүгэр? Бу өттүгэр биһиэхэ бу так сүрбэ бирис январь 2021 года сүрбэ тоҕус киһи буолан тураллар. Самозанятые граждане. Сүрбэ тоҕус киһи бу ааҕабыт биһи былырынгыттан 1 июль 2020 года. Бу дьоннор дьарыктаналлар бэйэлэрин туохтарынан истэнэллэр. Онорон таһаарбыт туохтарын атылыллар. Бу барытын экраҥҥа көрөбүт. Килиэп, пекарняны. Аны бу туран бу эдэр ыччат үксэ тугунан дьарыктаналлар эбит. Ити кэрэ аҥардарыгын кэнники ити көрдөххө инстаграмынан көрдөххө кыламантыҥ ыраҕа оҥоруута буоллун, туорт астааһына буоллун, тигэн, баайан. Бу маннык курдук туора интен атын ураты дьарыктар бааллар дуо? Холобур киһи ээ бу манныгы дьэ чахчы арыйыахтаахпыт эбит дии диэн биһиги холобур ыларбыт курдук. Биһиэхэ, биһи улууспутугар эдэр дьоннор именно производство бардылар. Аха. Производство бараллар биһиэнэ администрация түтүттэн көмө бар. Фонд поддержки, некоммерческая организация Фонд поддержки малого предпринимательства көмөтө бар, онна Центр мой бизнес көмөтө бар. Бу манна бу поддержканы ылан эдэр дьон биһиэхэ именно производство бардылар. Бу курдук биһи былырын апрель ыйга арыйбыппыт птицефабриканы на 600 голов куриц. Индивидуальный предприниматель Андреев Айылан Леонидович диэн эдэр оҕо сүрбэтин айтахсыбыт оҕо. Онон баллади итинник поддержканы ылан птицефабрикабыт үлэлии турар. Аида Никитична, бу астарда кэпсээбиккэр махтанабыт. Кыдьыктаана туһалаах иһитиннэрии буоллутун бу кэнниттэн хим биир эдэр ыччат хайдара күүс сэниэ ылынан эмиэ бастыы харды оҥоруохтара дии саныыбыт. Оннук махтал буолун сарсыардаан иһитиннэриин иһин үлэҕит ситиһиилээх буолун көрсүөххэ диэри. Ото бары билэр булуктааххыт Өлөөн улууһа иэнинэн бу Сахабыт сирин улууһугар хаамай улахан иэннээх улуус биһиэхэ биллэн турар Өлөөн улууһа буолар. Таһаамай кыра иэннээх ханныгын билэҕин? Мэҥиэ Хаҥалас. Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Сеп оното инэн сиэттэрэн билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэннэ көрсөхпүт. Клиника Амурмед оказывает плановую помощь при бесплодии. ЭКО бесплатно по полису ОМС. Клиника Амурмед выполняет ПИКСИ, лазерный хетчинг и ПГД на современном оборудовании. Благовещенск. Телефон 315 500. Все для шитья и рукоделия. Блестки, стразы, бисер, фурнитура. При покупке на 3000 рублей дарим дисконтную карту на 15%. Огромный выбор, низкие цены. Магазин «Блеск». Улица Лермонтова, 63. Теперь в формате маркета. Орон, дьыбаан, остуол, онтон да атын мебеллэри Азбука мебели маҕаһыынтан атыылас. Дьиэн иһин тупсаҕай көстүүлээх мебеллэринэн тупсар. Министерство по делам молодежи и социальным коммуникациям Республики Саха, Якутия, объявляет о проведении конкурса на предоставление субсидий из государственного бюджета Республики Саха, Якутия местным бюджетом на организацию деятельности народных дружин на 2021 год. Прием заявок осуществляется с 25 января по 8 февраля 2021 года. Все справки по телефону 507 129. Уважаемые жители и гости столицы, приглашаем вас в магазин охоты и рыбалки «Седан». Собственное производство, снегоходы и вездеходы уникальной сборки, болотоходы «Сиеген», кит-комплекты «Буран», двигатели «Лифан» и «РМ». Большой выбор запчастей и огромный выбор товаров для охотников и рыболовов. Все это в магазине «Себян». Олунньу алтыс күнэ. Өксөкүлээх аатынан культура киинэ. Хоту дойду хоһуун талааннаах ыччаттара бу эрэ күн. Биир түһүлгэҕэ түмсэннэр. Ырыа-тойук улахан түһүлгэтин түстүөхтэрэ. Тус хоту. Ыарыы ыалласпатын тумуу тумуннун доруобай буолун олунньу маҥнайгы күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит, үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит. Уонна бу ый биһиги Сахабыт сирин олохтоохторугар үтүө сонуну, үтүө түгэннэри уонна сандал саас кэлиитин биллэн турар аҕалар булла. Олунньу ыйга дьоһотору кэминэн олунньу уон төрдүс күнэ тапталлаахтар күннэрэ, аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрэ, онотон хас биирдии күҥҥэ эмиэ туспа идэлээх күннэр бааллар. Ото салгыы билигин биһиги республика сүрүн сонунугар болҕойобут. Саха информационный биэрии хасырдаҥы таһартын көрөҕүт студияға Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө хасырданан. Бүгүн Саха сиригэр коронавирус утары эбии вакцинаны аҕалыахтара. Бу туһунан ааспыт күн республикатааҕы суһал штаб брифингэр иһитиннэрдилэр. Ольга Балабкина бэлиэтээбитинэн күн бүгүн быһыыны Дьокуускайга намну 6101, Бүлүүгэ 615, Мэҥэ Хаҥаласка 669, Ньурбаҕа 630, итиэннэ Өймөкөөҥҥө 225 киһи ылбыт. Вакцина аҕыйаҕынан сибээстээн Кэбээйигэ 110, Горнайга 105, Уус Алдаҥҥа 209 уонна Тааттаҕа 259 киһи ылбыт. Итини тэҥэ бүгүҥҥэттэн дойду бырабыытылыстыбатын дьаһалынан социальнай пособиены 4,9 дэһээти бырыһыанынан үрдэттилэр. Бу доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо, бэтэрээннэргэ, Россия дьоруойдарыгар уонна үлэлэригэр эчэйбит дьоҥҥо сыһыаннаах. Маны тэҥэ кырачаан күн сирин көрбүтүгэр бэриллэр биир кэмнээх төлөбүр, оҕо көрөн үлэлээбэккэ олорорго төлөнөр босуобуйа, ийэ буолаары сылдьар дьахтар балыыһаҕа учуокка турдаҕына бэриллэр биир кэмнээх төлөбүр эмиэ бигэргэтиллибит кээмэйинэн үрдүүр. Бу сылга республикаҕа уопсай 215 тыһыынча квадратнай метр иэннээх аварийнай туруктаах дьиэни суох оҥоруохтара, онон сыл устата 34 улууска олорор 12 тыһыынча киһи саҥа дьиэлэниэҕэ. Бу туһунан тутуу министерствета иһитиннэрэр, бэлиэтээн эттэххэ, дойду үрдүнэн саамай элбэх хаарбах туруктаах дьиэ Саха сиригэр баар. Россия уопсай көрдөрүүтүттэн 6 бырыһыана буолар. 2025 сылга диэри 36 улууска уопсайа 1 мөлүйүөн квадратный метр иэннээх хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүөхтэрэ, 62 тыһыынча киһи саҥа дьиэнэн 62 тыһыынча киһини саҥа дьиэнэн хааччыйарга федеральнай бюджеттан барыта 16 миллиард солкуобай көрүллүөҕэ. Эмиэ олунньу бастакы күнүттэн Национальнай библиотека ааҕар саалаларын үлэтэ сөргүтүллэр, онон тиийэн кинигэ ааҕыан баҕарбыт киһи эрдэттэн 455 855 нүөмэргэ эрийэн суруттарара ирдэнэр. Онон хас чааска кэлэргин, ааккын-суолгун ыйаҕын, библиотекаҕа социальнай дистанцияны тутуһан, дьон олорор миэстэлэрин тэрийбиттэр, биир киһиэхэ үс чаас аналар. Өскөтүн бэриллэр бириэмэни аҕыйатар буоллаххына, эрдэттэн уһун болдьоххо кэпсэтиэххин сөп. Хас биирдии ааҕааччы мааскалаах уонна бэрчээкэлээх кэлэрэ ирдэнэр, температурата кээмэйдэнэр. Аахпыт кинигэтэ бигэргэтиллибит болдьохтоох карантиҥҥа угуллар. Мирнэй оройуонугар спорт уонна култуура эйгэтин үлэһиттэрэ киһи этин-хаанын чэбдигэрдэр этно-фитнес тэрийэргэ бэлэмнэнэллэр, бастакы дьарыгы бу саас саҕалыахтара. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн алмаастаах кыраайга саха уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах төрүт норуоттарын күүлэрин дьон олус сэргиир, ол иһин маннык дьарыгы тэрийэргэ соруммуттар. Этнофитнес йоганы кытта майгыннаһар, сааһыттан тутулуга суох ким баҕалаах сылдьыан сөп диэн иһитиннэрэллэр. Былыр-былыргыттан тиийэн кэлбит норуот үҥкүүлэригэр олоҕурар, үҥкүүлэрин хамсаныылары олоҕуран оҥоһуллар. Ол аата биһи холобура бу этнофитнес диэҥҥэ кэллэхпитинэ үҥкүүнэн дьарыктанабыт. Үҥкүү хамсаныыларын нөҥүө биһиги бэйэбит эппитин-хааммытын уонна бу былчыҥнарбыт үлэлэрин ол нөҥүө эрчийэммит биһиги бэйэбит организммытыгар туруктаах буолууну холобура ситиһиэхтээхпит. Холобура киһи сүрэҕин, быарын, холобура туох бар организмын үлэлииригэр олус үчүгэйдик дьайар. Киин куоракка саҥа спортивнай сааланы арыйдылар. Кииҥҥэ самбанан уонна оҕо йогатынан дьарыктанар хостор Дьокуускайга бастакытын баар буоллулар. Саҥа саалаҕа спорт 15 көрүҥүнэн дьарыктаныахха сөп. Ол курдук манна дзюдо, тхэквондо, бокса, хапсаҕай, хореография, художественнай гимнастика уонна да атын көрүҥнэр бааллар. Дьону-сэргэни чуолаан оҕолору спорт маастардара, үтүөлээх тренердар көрөн-истэн, ыйан-кэрдэн, такайан илдьэ сылдьыахтара. Кинилэр истэригэр Николай Сыпандин самбо, Руслан Поисеев тхэквондо, Люция Корнилова кикбоксинг уонна да атын биллиилээх спортсменнар бааллар. Эбэн эттэххэ, саҥа саала уоһэтти оҕолоро диэн бырайыак иитинэн арылынна. Бу бырайыак көмөтүнэн саала бастакы филиалыгар Дьокуускай уоһэттис кварталыгар олорор. Дохуоттара кыра дьиэ кэргэн оҕолоро эбэтэр уустук майгылаах обургу оҕолор босхо дьарыктаналлар. Дьокуускайга үбү сыл олордум кэтинчалаахха кэлбитим. Ол тухары биир да зал манна хакайригар самбас көрүҥэр аһыллыбата. Тубу хаҥаалынна, ол иһин дьарыктаныахха наада диэн саныыбын. Мин бэйэм булаана милицияҕа сулууспалаабытым. Ол иһин неблагополучнай семьялартан оҕолору бэккэ билэбин. Ол иһин бу социальнай акциялара дети 17 диэн просто үчүгэй дии саныыбын. Оҕолор бэйэлэрин булуналлар. Иин раз наркотикка куһаҕан үдэбилгэ толлорбаттар. Хасырдаҥ хонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Биһи компаниябыт Якутия сүрбэ түөт ханаала бүгүн кыах экраҥҥа тахсыбыта үс сылын туолла. Онон биһиги үс сүрэхпититтэн биир идэлээхтэрбитин, сонуннары эҕэрдэлиибит. Сонуҥҥут өрүү үтүө буоллун диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Онтон бүгүн лифт үлэһиттэрин күнэ бу күн 1949 сыллаахха СССР-га бастакы лифтэри оҥорон хаалаабыттара. Лифт хайдах үлэлиирин туһунан, уопсайынан бу лифы, лифт хайдах үлэлиирин үксүлэрэ билбэт буолуохтаахпыт дии. Бу туһунан салгыы кэлэр сюжетка. Лифт. Киһи аймах күннэтэ бу манан бэйэлэрин этээстэригэр тахсаллар уонна үлэлэригэр баралларыгар аллараа түһэллэр. Кырдьык даҕаны үөһээ сатыы тахсыахха диэтэххэ лифт диэн абыраллаах буллаҕа. Билигин лифпыт хайдах үлэлиирин туһунан билиэххэйиҥ. Бүгүн лифт хаһаайыстыбатын үлэһитин күнэ бэлиэтинэр. Бу күнүнэн сибээстээн биһиги Дьокуускай куораппыт биир үрдүк этээстээх дьиэтигэр ыалдьыттыы кэллибит. Дьэ, Семен Семенович, бу билигин ханна баран ирэбитий? Биһи бу машинное помещение таххан хэбит, но станция управления лифта диэн турар. Туспа бу лифт үрдүгэр турар, иккеннэригэр. Таххан көрүөххэ сэ. Таххан көрүөх. Бэлиэтээн этэр буоллахха, бүгүҥҥү дьоруойдарбыт бу эрэ дьиэ лиибинэн муҥурдаммакка, куорат түөрт тахса дьиэлэрин көрүллэр-истэллэр эбит. Сейчас биһи бу машинное помещение кирдибит. Манна бу көрөр курдук бу станция управления диэн турар. Бу манна үлэһиппит электромеханик Егоров Валера диэн үлэлиир. Бу көрдөхөтүнэ бу лебедкалар диэн тураллар. Икки лифт бар манна, икки лебедкалар. Ким эбит кнопка баттаатаҕына лифтка бу мотор станция холбуур. Онно бу лифт үөһэ аллараа таххар. Аныгы лииптэр сылтан сыл тубустар тупсан иһэллэр. Үксүгэр Арассыыйаҕа таҥыллыбыттара сакаастыыллар эбит. Сорох түгэҥҥэ Кытайтан. Бу дьиэҕэ икки лиип баар. Улаханын уйуга 630 киилэ, кыратын киэнэ 400 киилэҕэ тэҥнэһэр. Двигателэ уотунан барара чуолкайданар. Чэ, бу двигателэ в среднем 6-7 киловатт ылар. Үлэлиигэр. Ситиһин уот ылар. Олоххо арааһынай буолааччы. Арай лип иһигэр хаайтаран хааллахха? Лифкэ хаайтардахытына, аны кнопкалар баалар. Управление там ыҥырар кнопка. Аны баны значок баар буолар. Колокольчик курдук. Аны баттыгын, хас икки күннэ. Онно диспетчер, интернет через связь диспетчер бар, круглосуточно олорор. Кини кэпсэтэҕит, этэҕит, хайтардыбыт дьэ. Онно биһиэхэ икки аварийная бригада бар, Москвадан круглосуточно. Олор кэлэн быһыылар, остуолар Лииптэр туруостарын материала тимир эбит. Саамай үйэлээх уонна уйугас материал, диэн электромеханик Валерий Егоров тоһоҕолуур. Дьэ, бу көрөрбүт курдук олус интэриэһинэй эбит шахта иһэ хас даҕаны бу тростан турар эбит. Бу трос син биир бэйэтэ туох эрэ өйдөбүллээхтэрэ буолуо дьи тус-туспа. Бу трос быһыннаанан ограничитель скорости диэн бар. Бу лифт барыта да быһыннаанан кини түһүө охтуоҕа. Бачча түгэн көстүүтүгэр шахта иһин илэ харахпытынан көрөргө сананныбыт. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, биһиги шахта иһинэн айаннаан иһэбит. 12 этээстин де? 12 этээс. Аллара түһэн иһэбит. Кырдьыгынан эттэххэ бу оҕо сааһым баҕа санаата этэ. Болук хамсыыр аҕай эбит дьэ. Тугу дьиэ хамныыр. Это түһэр таххар ол иһин Олус эппиэтинэстээх уонна күүрүүлээх үлэҕэ сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Өссө төгүл бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Аскалон Семенов, Александр Слепцов, Дьокуускай. Дьэ, ити лиф иһиттэн таһыттан биһиги көрдүбүт. Биир идэлээхпитигэр Аскалон Семеновка махтанабыт. Онно мин лифка киирдэхпинэ хадаманы куттанааччыбын. Фобия курдук да? Тохтоон хаалбат инигин диэн. Оннук онно элбэх киинэлэр да баар Хорох дьоно оттон холобура 16 этээскэ олорор булахтарынан ливынан куттанан айаннаабаттара. Хорох хатыы хаамар диэн. Ааспыт күннэргэ дьэ Орел куоракка оҕунан ытыыга Россия кубога түмүктэннэ. Саха сирин охчуттара баһаам ситиһилээх кэллилэр. Бүгүн бу кубокка чемпиона аатын сүкпүт Нам улууһун Хамаҕаттатын олохтооҕо Күн Дайаана Эрэлик кыттыыны ылар. Онон онтон дьэ төрүт оҕунан ытыыга Россия кубогын чемпиона Күн Дайаана Эрэлик бүгүн биһиги сарсыардааҥы устуудьуйабыт ыалдьыта үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Бастакы ыйынан истиҥник эҕэрдэлиибит. Эйигин уонна дьэ бу Россия кубогар төһө элбэх команданы кыттыыны ылла сиһилии кэпсээ баһаалыста. Россия Кубогар 32 сарсыарданан күндү Сахам сирин олохтоохторо Россия Кубогар төһө киһи команданы ылла диэҥҥэ оттон ол төһө киһи команданы Саха сириттэн Хас киһи кытынна? Итинник оччото кыайан толору биэрбэппин хас киһи кытынна диэн, онтон ортотунан уонтан тахха киһи бу сахалыы ох оҕунан ытыыга кытынныбыт. Уонна Аха, себото же эн бэйэҥ көрдөхө хаддара бэйэҥ айар куттаах киһигин буолаах таҥас кыттан хап кыттан көрдөхө өссө аатыҥ даҕаны күн дайаана эрилик диэн бу ааккын хаһан ылыммыккыный уонна арааската бу сахалыы аатыҥ арааската эйиэхэ көмөлөһөрө буолуо дуу уонутан көрөөт даҕаны биһиги биллибит Иза уонна Лиза диэн киинэҕэ биһиэхэ оонньообутуҥ дии. Сөп оттон сахалыы аат көмөтүн мин бэйэм эппинэн-хааммынан билэн олоробун. Сахалыы ааппын мин 2013 сыллаахха ылбытым. Бэйэм олоҕум аҥаара эрим буоллаҕына бу сахалыы аакка үлэлэспитэ сүүрбэччэ сыл буолла. Онон туран бу биһиги бу билиҥҥи бу ити сахалыы оҕунан дьарыкка бараммын сахалыы ааттаах, сахалыы таҥастаах, наһаа холкутук, наһаа үчүгэйдик олох баран кыттан кэллим. Онон оттон этэргэ диэри киһи олоҕун наһаа олох киһи күүппэтэх өттүттэн хайдах эрэ уларытан кэбиһэр эбит сахалыы аат Аны туран Араспаанньан нууччалыы, аҕа аата нууччалыы, аатын эрэ сахалыы буоллаҕына эмиэ толорута суох. Онон олох төгүрүччү аата, Араспаанньата, аҕатын аата сахалыы буоллаҕына биһи бэйэбит айылҕабыт, төрүт өбүгэлэрбит бу күүс-көмө буоланнар олох арчылыы, араҥаччылыы сылдьаллара бу дьарыкка эрэ буолбатах. Биһиги олоххо олорорбутугар, бу олоҕу хайдах көрүүбүтүгэр, ону хайдах сөпкө туһанан олорорбутугар, олох төгүрүччү бэйэтэ наһаа үчүгдүк көрөн этэргэ диэри саҥа төрөөбүт оҕолуу хараҕын аһыллан, олох атын эйгэлээх буолаҕын. Наһаа үчүгэй иһиттим. Ити оҕо ытыыга эн бу сахалыы ааккын ылынан бараҥҥын дьарыктанар буолбутуҥ дуу, хайдах дуу, ити уруткуттан дуу? Итини түгэни туһанан этиэхпин баҕарабын. Мин бу оҕо ытыыга дьарыкка сүрүн олугу оскуола эрдэҕинэ били урут НВП диэн урок баар этэ дии. Ону Намҥа первый хомустаахха үөрэммитим ол хаҕана. Онно биһиэхэ НВП-га Новгородов Федор Иванович үөрэппитэ. Онно мин оскуолаҕа бастаан үөрэниэхпиттэн, ол били ытыыга күрэхтэһииттэн хара маҥнайгыттан чемпионка буолбутум. Уонна үрдээх элбэхтик биһигини дьэ бу биэһэн кыраадыска күөлгэ киллэрэн тоҥуу хаарга һытыара-һытыара үрдээҕин эрчийбитэ миэхэ билигин олох олох ути олугум онно оҥоһуллубута диэн ол түгэни туһанаммын Федор Ивановичка махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Оннуттан бу сахалыы оҕунан дьарыктаныыга дьарыктаммытым үс сыл буолла. Уонна намно ситиһиилэр кэллилэр. Оннуттан күүстээх үлэ, күүстээх дьарык, күүстээх баҕа күүһүнэн оттон бу ситиһии кэллэ. Хаһан баҕар хаҕалыахха сөп буллаҕа дии. Хаһан баҕарар саҕалыахха сөп. Холобура, аха, хайаан даҕаны ол эдэр оҕо эрэ саҕалаатаҕына оннук ситиһиигэ тахсар диэн буолбатах. Өссө биирдэ санатабыт күндү көрөөччүлэрбит дьэ төрүт оҕунан ытыыга Россия кубогын чемпиона биһиэхэ кэлэн олорор Күн Дайаана Эрилик. Аны туран ити саастарыттан биһи махаманы ыалдьытты кэлэхтэн эпэдэр оҕолор дьэ кыайан хотон кэлэллэр һэ. Аны билигин көрөн бар күөх экран көрөөччүлэрэ соһуйбут буолуохтаахтар. Оччотугар билигин биһиги эмиэ ылсаммыт инник оҕунан ытыынан дьарыктаныахпытын сөп дуо? Эбэтэр ханнык эрэ атын спорт көрүҥүнэн диэ. Туох диэн этиэҥ этэй? Биһиги сахалар бэйэбит удьуорбутугар хаммытыгар бар. Маннык сахалыы оҕунан дьарыктанар биһиэхэ олох чугас. Олох төрүппүтүттэн бар буоллаҕа дии. Уонна дьиктитэ диэн дьарыктаныан баҕалаах киһи наһаа элбэх эбит. Наһаа сыыра көрөллөр, наһаа дьарыктаныан баҕараллар. Онон оттон түгэни туһанан этиэм этем билигин бу сахалыы оҕунан дьарыктаныыга биһиги ааммыт аһылынна диэн сахабыт сириттэн баран үрдүк ситиһии кэллэ. Онон кытаатан биһиги ким баҕалааҕы, ким ытыынан дьарыктаныан баҕалааҕы ыҥыран, онтон элбэх төһөнөн элбэх киһи дьарыктанар, оччонон сахабыт сирэ аатырар, өссө эбиитин сахалыы ааттаах, аха, сахалыы итэҕэллээх, тиийэн сахалыы таҥастаах, тиийэн олох наһаа күүс-көмө буолар, олох тиийэн кыттан хакабыт төрүт оҕун дьарыгын таһаарыахпытын наада. Махтал буоллун күн Дайаана эйиэхэн өссө биирдэ бу ситиһиигинэн эҕэрдэлиибит уонна ситиһии арааска таманан эрэ бүппэтэ буолуо хаҥа сылга ситиһии кэлбит буоллаҕына ситиһии бээтин ыҥыран кэлэ турар онон ситиһиилэриҥ өссө да иннигэр махтал кэлэн ыалдьыттаабыккар. Санаабын этиэм. Биһиги салгыы барабыт биллиилээх кинорежиссер Дмитрий Давыдов «Эдэр саас» диэн ааттаах кинэтин бу дойдутугар Амма улууһугар устан саҕалаата. Манна биллиилээх артыыстар, Саха театрын артыыстара итиэннэ бу нэһилиэк олохтоохторо кыттыыны ыллылар. Сахабыт сирин киэн туттар кинорежиссера Дмитрий Давыдов бу күннэргэ саҥа киинэтин устан саҕалаата. «Эдэр саас» диэн ааттаммыт киинэ Амма улууһун иһигэр уһуллуоҕа. Киинэ сүрүн оруолларыгар Саха театрын артыыстара, Амма олохтоохторо кытталлар. Не такая тяжелая, как мои ранние фильмы. История про мужчину 40 лет, который возвращается обратно в деревню спустя 20 лет городской жизни. А приехав в деревню, он э, понимает, то, что деревня уже стала другой. Ой, он стал в своей деревне чужой. Ну, как бы история об этом, о том, то, что всегда надо помнить свою маленькую родину, откуда ты, не забывать. Ну, как бы история про это. Команда, с некоторыми я уже работаю с первого фильма, некоторые подключились вот на этом проекте. У меня работают молодые ребята, которых мы тоже стараемся привлекать. Киинэ сүрүн оруолун Уус Алдан улууһун Дүпсүнүттэн төрүттээх Саха театрын артыыһа Альберт Алексеев оонньуур. Артыыс киинэҕэ бу бастакы сүрүн оруола. Бу үөрүүнү кытта ылыммытым олох. Үчүгэй баайы жизненный персонаж. Ник билэр да дьоннордоохпун. Бу дэриэбинэбэр даҕаны бассейнан бааллар. Оннук дьоннор олохторун мунан бараннар үчүгэй олоҕу көрдүү хатаан хатаан ситиспэккэ сылдьар дьону. Дима Давыдовтын оннур дьол. Олох онжаха үчүгэй режиссер опыттаммыт олох сразу хайдах диэн быһаарыахха үһү. Кэлэр сылын четко быһаарар, ону сразу четко толороҕун. Олох барыта маннык түргэн-түргэнник баран иһэр иннигинэ. Онтон Саха театрын артыыската Елена Маркова кинорежиссер Дмитрий Давыдовтыын эмиэ бу бастакы үлэтэ буолар. Мин главный герой одноклассницатын оонньуубун. Эпизод оттон билигин дьэ билиэхпит хайдах туох оруолун. Тут киинэҕэ мин ханыахпар оттон туох площадкаҕа хайдах оруол хайдах туох оруол буолара биллэн таххар. Амматтан төрүттээх Саха фильм звукорежиссера Иннокентий Сивцев Дмитрий Давыдовтыын бу төрдүс бырайыага буолар. Иннокентий Дмитрийдыын бииргэ үлэлээбиттэрэ ырааппыт, онон киинэ тыаһын-ууһун устуутугар биир санаанан үлэлииллэр. Атын уратыта диэн чистовой звук буолар. Дима кинэтин уратыта диэн ол булла. Актердарын иин били в основном непрофессиональный буоланнар биһи барытын площадка запись манна. Ну, будан живой, динамичный, будан естественный. Уонна современный звук диэххэ Так, кэнники, конечно, постпродакшн бэм баппын тугун площадкатынар оҥорон биэрем. Киинэ муус устарайга таҥыллан, оҥоһуллан бүтэрэ былааннанар. Салгыы режиссер киинэ фестивалларыгар кыттар санаалаах. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Амма Лууһа. Дьэ, биһиги долгуйа күүтэбит, уонна бу устуу этэҥҥэ астын диэн баҕанаабытын этэбит. Оннук. Онтон бүгүҥҥэттэн республикаҕа патриотическай иитии ыйынньыга саҕаланна. Бу дойдуга бэриниилээх ыччаты иитии суолтатын туһунан биһиги салгыы бу аастарда кэпсэтэбит. Дьокуускайдааҕы кадеттар оскуола-интернаттарын директорын солбуйааччытын биһиги Александр Николаевич Кузьмины ыҥыран олоробут уонна билигин скайпынан бэрт сотору кэминэн Юн армия штабын салайааччытын уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун Федор Кузьмич Попов аатынан Баатара орто оскуолатын үөрэнээччитин кадет Артем Алексеевы кытары биһиги быһа эпииргэ холбонуохпут. Дьэ, Александр Николаевич үтүө сырда. Үтүө сырда. Аха, бастаан туран дьэ бу патриотическай ыйынньык хайдах ыытылларын туһунан баһаалыста кэпсээ. Оттон буоларын курдук биһиги Саха Республикатын үөрэххэ уонна наукаҕа министиэристибэтин бирикээһинэн уонна былаанынан олунньу ый бары орто үөрэх тэрилтэлэригэр, ол эбэтэр оскуолаларга бу Ийэ дойдуга бэриниилээх буолуу ыйынньыгынан биллэриллэр. Онно төрүөтүнэн бу тохсунньу үһүбэттэ күнүгэр Ленинград блокадаттан босхолонуута уонна олунньу үһүбэ үс күнэ Ийэ дойду Аҕа дойду көмүскэсэр күннэринэн ити икки албанаат Россия үрдүнэн бар. Итиннэ ити дааталар сыһыарыллан бары оскуолаларга тэрээһиннэр ыытыллаллар. Маны бу үөрэх министерствотын иһинэн судаарыстыбаннай тэрилтэлэр уонна миэстэтигэр үөрэх управлениета сүрүннээн ыыталлар. Бу олунньу ый устата бары оскуолаларга араас кылаас чаастара, тематический уроктар, Араас таһымнаах конкурстай патриотическай ырыа күрэхтэрэ, ону таһынан бүтүн Россиятааҕы күрэхтэр, республикатааҕы сүүмэрдиир түһүмэхтэрэ ыытыллаллар. Уонна бу ыйынньык түмүгүнэн биһиги оскуолаларбытыгар хас байыаннай кулууп баара, хас юнармейскай этэрээт тэриллэн үлэлиирэ, хас көрдүүр этэрээт баара уонна хас оҕо хабыллан барыта бу тэрээһиҥҥэ кыттыбытын биһиги кэтээн көрөбүт, мониторинг. Ол түмүгүнэн биһиги бу оҕону иитии, онну үөрэтии хайдах сөптөөх таһымга баран иһэрин сыанабыл биэрэбит. Уонна бу ый биһиэхэ саха норуоттан билэрбит курдук бастакы Советский Союз Герой Федор Кузьмич Попов төрөөбүтэ сүүс сыла. Онно ананар бу ыйынньык. Онтон биһиги олорбутун бу герой аатын өссө дириҥник сыаналаан уонна кини холобуругар Ийэ дойдуга бэриниилээх буолууга иитэбит диэн этэбит. Манан сиэттэрэн билигин биһиги дьэ скайппытыгар сирдэтэн киириэххэйиҥ. Ол курдук бу Юн армия штабын салайааччыны уонна Мэйэ Хаҥалас улууһун Федор Кузьмич Попов аатынан Баатыр орто оскуолатын үөрэнээччитин кадет Артем Алексеевы кытары биһиги кэпсэтэбит. Быһа эпиргэ бар. Артем үтүө хассарда. Ты кубок бөҕөлөөх, ситиһии бөҕөлөрдөөх. Үтүө сырынан бааргын иһиллэр сөйдүк. Хаҥарар Артем. Үтүө хассарда. Истэҕин да бааргын. Үтүө хассардына. Артем эн патриоккун. Дьэ эн өйдөбүлгэр патриот хайдах буолуохтааҕый? Патриот диэн ийэ дойдутун таптыыр, убаастыыр киһи буолар. Дойдутугар бэриниилээх киһи. Сен отучу араас кубоктары көрөбүт. Дьизитити туохха ылбыт кубоктаргын биһиэхэ манна республика олохтоохторугар кэпсээрэ. Артем иһиллэр да? Бу кубоктар буоллаҕына иһиллэр аха. Аха истэбит кэпсээ. Бу бу кубоктар республиканский улуусная снежный барс кэннэрэ. Аха. Атын Артем эн инникитин туох 2016 сыллаах киэнэ баар. Аха. Москва куорат киэнэ. Следскоп. Артем ата байыаннай идэни талар былааннааххын уонна бу армияҕа ин барар баҕа санаалаах буоллаҕын диэн. Сибээс хойутаан тиийэр быһыылаах. Хойутаан тиийэр быһыылаах. Аха. Чэ буоллун. Аха, тон байыаннай идэни талар диэн талабын диэн былааннааххын дуу? Ханаа бар дуу оннук курдук? Аха. Бар диэн. Сөп. От Оскуола кэнниттэн бу байыаннай үөрэххэ туттарсыам диэммин хайыыбын. Баҕа санаалааххын. Сөп онотон түмүктүүр ыйытыыны биһиги Артеммутугар биэриэххэ быйыл Сэбиэскэй Союз геройа Федор Кузьмич Попов төрөөбүтэ сүүс сыла. Герой аатын сүгэр Баатара оскуолатын үөрэнээччилэр манна дьэ туох тэрээһиннэр бэлэмнэнэллэрий? Эн көрдөххүнэ, иһиттэххинэ хайдаҕый? Туох буолаары турарый? Туох эстафета буолуохтаах бу Мэҥэ Хаҥалас иһинэн оскуолаларынан улуснай Снежный барс киэнэ, республиканский Снежный барс, школа носящих имена героя буолар. Дьэ элбэх тэрээһин араската күүтэр быһылаах, онон онтон Артем эйиэхэ быһа холбоммуккар махтанабыт. Ситиһиилэр эйиэхэ кэлэ турдуннар. Антон Александр Николаевичтан мин ыйытыахпын баҕарабын. Дьэ бу эн оҕолору кытта бу иитиигэ үлэлиир буллаҕын. Дьэ манна буллаҕына эн көрүүгүнэн хайдаҕый ыччат билигин дойдуга бэриниилээх буолуу диэни хайдах өйдүүрүй? Оттон бу биһиэхэ 2016-тан бүтүн Россиятааҕы юнармия диэн военно-патриотическай хамсааһын тэриллэн үлэлиир, онно тэтимнээхтик сайдан иһэр. Итиннэ биһиги Саха Республикатыгар уопсайа билигин алта тыһыынчаттан тахха оҕо киирэн турар. Күн бүгүн Мэҥэ Хаҥалас Төхтүр оскуолатыгар эмиэ бу ыйынньык чэрчитинэн оҕолор киириэхтээхтэр ити Ити барыта биһиги оҕолорбут бу дойдуга бэриниилээх буолууга тардыһыылара күнтэн күн улаатан иһэрин көрдөрөр. Итиннэ биһиги оттон оскуолаҕа учууталларбыт, оскуолабыт салайааччылара, төрөппүттэр инньэ улахан эмиэ оруоллаахтар. Ол курдук оҕолорун оттон сөптөөх хайысханан иитэллэрин бу биһиги кэтээн көрөбүт. Александр Николаевич быһасарда биһи студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабыт. Уонна чахчы даҕаны бу биһиги оҕолорбут анал дьонтон эрэ буолбакка, төрөппүттэртэн, учууталлартан дьэ бу патриот диэн кимин дьэ кинилэр онтон билиэхтээхтэр. Куруук эһиги оҕолоргутугар кыра оҕо эрдэхтэриттэн үөрэтэ, иитэ такайа сылдьыҥ. Холобур, уһуйаан оҕолоруттан патриот диэн кимий, дойдугун төһө таптыгын диэн ыйыттаххына, холобур, билбэт буолуохтаах. Онон оннук. Сэрдьити курдук оттон биһиги ыалдьыппытыгар махтанабыт бу хассарда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабытыгар уонна билигин биһиги рекламаҕа тохтуубут биһигиннин биргэ болун. Клиника «Амурмед» оказывает плановую помощь при бесплодии. ЭКО бесплатно по полису ОМС. Клиника «Амурмед» выполняет ПИКСИ, лазерный хетчинг и ПГД на современном оборудовании. Благовещенск, телефон 315 500. Все для шитья и рукоделия. Блестки, стразы, бисер, фурнитура. При покупке на 3000 рублей дарим дисконтную карту на 15%. Огромный выбор, низкие цены. Магазин «Блеск». Улица Лермонтова, 63. Теперь в формате маркета. Орон, дьыбаан, остуол, онтон да атын мебеллэри Азбука мебели маҕаһыынтан атыылас. Дьиэн иһин тупсаҕай көстүүлээх мебеллэринэн тупсар. Министерство по делам молодежи и социальным коммуникациям Республики Саха, Якутия, объявляет о проведении конкурса на предоставление субсидий из государственного бюджета Республики Саха, Якутия местным бюджетом на организацию деятельности народных дружин на 2021 год. Прием заявок осуществляется с 25 января по 8 февраля 2021 года. Все справки по телефону 507 129. Уважаемые жители и гости столицы, приглашаем вас в магазин охоты и рыбалки «Седан». Собственное производство, снегоходы и вездеходы уникальной сборки, болотоходы «Сиеген», кит-комплекты «Буран», двигатели «Лифан» и «РМ». Большой выбор запчастей и огромный выбор товаров для охотников и рыболовов. Все это в магазине «Себян». Олунньу алтыс күнэ. Өксөкүлээх аатынан культура киинэ. Хоту дойду хоһуун талааннаах ыччаттара бу эрэ күн. Биир түһүлгэҕэ түмсэннэр. Ырыа-тойук улахан түһүлгэтин түстүөхтэрэ. Тус хоту. Үтүө садына өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбит, уруйдуубут, айхаллыыбыт эһигини саҥа күҥҥэ. Оннук. Биһиэхэ манна олус элбэх илдьиттэр кэлэлэр уонна бүгүн биһиги биир идэлээхпит Ньургуяна Боттуева төрөөбүт күнүн Якубутун истинник эҕэрдэлиибит, эйиэхэ биллэн турар доруобуйаны, үлэҕэр үгүс ситиһиилэри, тапталы баҕара хаалабыт. Манна дьүөгэҥ эмиэ эҕэрдэлиирэбит. Куруук маннык мичилийэ үөрэ көтөһөрүттэн сыллыыбын диэн дьүөгэҥ Дина Дойдукова истиҥ эҕэрдэтин тириэрпит. Ис сүрэхтэн эҕэрдэҕэ мин эмиэ тус бэйэм аапыттан уонна редакция аатыттан истиҥник эҕэрдэлиибит биһиги биирдэлээхпит. Дьиэ кэргэним аатыттан диэбэтиҥ. Салгы булаата биһиги кэпсэр темабыт туох диэн этэй? Эн тапталлаахын сүрэҕин аҕарын туох диэн ааттыгын диэн этэй? Манна эппиттэр дорооболоруҥ биһиги олорбуппут биир сыла буолар. Бу олунньу бэһис күнүгэр маамата паапата диэн ыҥырабыт. Чахчы никтиэсилэрди маамата, паапата. Ото манна маннык диэн эбит. Биһиги элбэх сиэннээхпит оҕонньорбун эһээ диэн ыҥырдахпына үргэнэр, кырытыннарар диир диэн ыытатап. Онон солнышко диэн ыҥырабын оччоҕо үөрэх диэн илдьитин үөрбүт-көппүт смайликтарынан киэргэтэн биһи көрөөччүгүт ыытар. Салгыы Сахабыт сиригэр халлаан туругун билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүс 38, төрдүн илин эҥэр 37, төрдүн 5, соҕуруу улуустарга 37, 38, Бүлүү бөлөх улуустарга 37, 38, Өлүөнэ алын тардыытынан төрдүн, төрдүн 2, арҕаа улуустарга 35, 36, Халаман диир улуустарга хүрбэ 7, 33, Дьааҥыга 32, төрдүн 5, хотугулуу арҕаа улуустарга 30, 38 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 42 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 763 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар кыра тыаллаах, күнүһүн Дьокуускай куоракка 38 4 градус тымныы. Дьэ ити курдук халлааммыт туругун иһиттибит, оттон үөрэҕирии управлениета иһитиннэрэринэн бүгүн Дьокуускай куорат үөрэнээччилэрэ бары оскуолаларыгар бараллар. Салгыы. Республика сүрүн сонун эһиэхэ утары уунабыт. Саха информационный биэрии хасырдаҥы таһаартын көрөҕүт студияға Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө хасырданан. Бүгүн Саха сиригэр коронавирус утары эбии вакцинаны аҕалыахтара. Бу туһунан ааспыт күн республикатааҕы суһал штаб брифингар иһитиннэрдилэр. Ольга Балабкина бэлиэтээбитинэн, күн бүгүн быһыыны Дьокуускайга намнуо 6101, Бүлүүгэ 615, Мэҥэ Хаҥаласка 669, Ньурбаҕа 630, итиэннэ Өймөкөөҥҥө 225 киһи ылбыт. Вакцина аҕыйаҕынан сибээстээн Кэбээйигэ 110, Горнайга 105, Уус Алдаҥҥа 209 уонна Тааттаҕа 259 киһи ылбыт. Итини тэҥэ бүгүҥҥэттэн дойду бырабыыталыстыбатын дьаһалынан социальнай пособиены 4,9 дэһээти бырыһыанынан үрдэттилэр. Бу доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо, бэтэрээннэргэ, Россия дьоруойдарыгар уонна үлэлэригэр эчэйбит дьоҥҥо сыһыаннаах. Маны тэҥэ кырачаан күн сирин көрбүтүгэр бэриллэр биир кэмнээх төлөбүр, оҕо көрөн үлэлээбэккэ олорорго төлөнөр босуобуйа, ийэ буолаары сылдьар дьахтар балыыһаҕа учуокка турдаҕына бэриллэр биир кэмнээх төлөбүр эмиэ бигэргэтиллибит кээмэйинэн үрдүүр. Бу сылга республикаҕа уопсай 215 тыһыынча квадратнай метр иэннээх аварийнай туруктаах дьиэни суох оҥоруохтара, онон сыл устата 34 улууска олорор 12 тыһыынча киһи саҥа дьиэлэниэҕэ. Бу туһунан тутуу министерствета иһитиннэрэр, бэлиэтээн эттэххэ, дойду үрдүнэн саамай элбэх хаарбах туруктаах дьиэ Саха сиригэр баар. Россия уопсай көрдөрүүтүттэн 6 бырыһыана буолар. 2025 сылга диэри 36 улууска уопсайа 1 мөлүйүөн квадратный метр иэннээх хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүөхтэрэ, 62 тыһыынча киһи саҥа дьиэнэн 62 тыһыынча киһини саҥа дьиэнэн хааччыйарга федеральнай бюджеттан барыта 16 миллиард солкуобай көрүллүөҕэ. Эмиэ олунньу бастакы күнүттэн Национальнай библиотека ааҕар саалаларын үлэтэ сөргүтүллэр, онон тиийэн кинигэ ааҕыан баҕарбыт киһи эрдэттэн 455 855 нүөмэргэ эрийэн суруттарара ирдэнэр. Онон хас чааска кэлэргин, ааккын-суолгун ыйаҕын, библиотекаҕа социальнай дистанцияны тутуһан, дьон олорор миэстэлэрин тэрийбиттэр, биир киһиэхэ үс чаас аналар. Өскөтүн бэриллэр бириэмэни аҕыйатар буоллаххына, эрдэттэн уһун болдьоххо кэпсэтиэххин сөп. Хас биирдии ааҕааччы мааскалаах уонна бэрчээкэлээх кэлэрэ ирдэнэр, температурата кээмэйдэнэр. Аахпыт кинигэтэ бигэргэтиллибит болдьохтоох карантиҥҥа угуллар. Мирнэй оройуонугар спорт уонна култуура эйгэтин үлэһиттэрэ киһи этин-хаанын чэбдигэрдэр этно-фитнес тэрийэргэ бэлэмнэнэллэр, бастакы дьарыгы бу саас саҕалыахтара. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн алмаастаах кыраайга саха уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах төрүт норуоттарын күүлэрин дьон олус сэргиир, ол иһин маннык дьарыгы тэрийэргэ соруммуттар. Этнофитнес йоганы кытта майгыннаһар, сааһыттан тутулуга суох ким баҕалаах сылдьыан сөп диэн иһитиннэрэллэр. Былыр-былыргыттан тиийэн кэлбит норуот үҥкүүлэригэр олоҕурар, үҥкүүлэрин хамсаныылары олоҕуран оҥоһуллар. Ол аата биһи холобура бу этнофитнес диэҥҥэ кэллэхпитинэ үҥкүүннэн дьарыктанабыт. Үҥкүү хамсаныыларын нөҥүө биһиги бэйэбит эппитин-хааммытын уонна бу былчыҥнарбыт үлэлэрин ол нөҥүө эрчийэммит биһиги бэйэбит организммытыгар туруктаах буолууну холобура ситиһиэхтээхпит. Холобура киһи сүрэҕин, быарын, холобура туох бар организмын үлэлииригэр олус үчүгэйдик дьайар. Киин куоракка саҥа спортивнай сааланы арыйдылар. Кииҥҥэ самбанан уонна оҕо йогатынан дьарыктанар хостор Дьокуускайга бастакытын баар буоллулар. Саҥа саалаҕа спорт 15 көрүҥүнэн дьарыктаныахха сөп. Ол курдук манна дзюдо, тэхвондо, бокса, хапсаҕай, хореография, художественнай гимнастика уонна даатын көрүҥнэр бааллар. Дьону-сэргэни чуолаан оҕолору спорт маастардара, үтүөлээх тренердар көрөн-истэн, ыйан-кэрдэн, такайан илдьэ сылдьыахтара. Кинилэр истэригэр Николай Сыпандин самбо, Руслан Поисеев тхэквондо, Люция Корнилова кикбоксинг уонна да атын биллиилээх спортсменнар бааллар. Эбэн эттэххэ, саҥа саала уоһэтти оҕолоро диэн бырайыак иитинэн арылынна. Бу бырайыак көмөтүнэн саала бастакы филиалыгар Дьокуускай уоһэттис кварталыгар олорор. Дохуоттара кыра дьиэ кэргэн оҕолоро эбэтэр уустук майгылаах обургу оҕолор босхо дьарыктаналлар. Дьокуускайга үбэ сыл олордум кэтинчалаахха кэлбитим. Ол тухары биир да зал манна хакайригар самбас көрүҥэр аһыллыбата. Тубу хаҥаалынна, ол иһин манна дьарыктаныахха наада диэн саныыбын. Мин бэйэм булаана милиция улууспалаабытым. Ол иһин неблагополучнай семьялартан оҕолору бэккэ билэбин. Ол иһин бу социальнай акциялара дети 17 диэн просто үчүгэй дии саныыбын. Оҕолор бээлэрин булуналлар. Иин раз наркотикка куһаҕан үдэбилгэ толлорбаттар. Хасырдаҥа хонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Биһиги Биһиги биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт НВК, НВК Саха диэн App Store-тан уонна Play Market-тан сыһырыыны хачайдааҥҥыт, онно сонуну ааҕыаххытын, көрүөххүтүн сөп. Итиннэ Якутия Хүрбэт түөт, Мамонт каналлары. Үгүс дьон оттон билигин үлэлэригэр, үөрэхтэригэр номнуо тиийбит буолуохтаахтар. Сарсыарда 9 чааһы ааста. Бүгүҥҥү бу саҥа үүммүт күн, саҥа ый эһиэхэ туох эрэ саҥаны, сонуну, туох эрэ идеялары киллэрдин диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Биллэн Онон турар. бүгүн оҕолорун оскуолаларыгар төттөрү-таары илдьэр аҕалар төрөппүттэр элбэх буолуохтааххыт. Син биир оттон суолга-иискэ сэрэхтээх буолуҥ. Пробка иин бөҕө буолуо. Киин Бүгүн дьэ куоракка. автобуска даҕаны, уулуссаҕа даҕаны элбэх киһи буолара буолар. Аската бу Суол һэрэйдэ быраабылатын тутуһун уонна мааскаларгытын кэтэһэргитин син биир умнумаҥ. диэн этэбит. Манна илдьит бар хэп. Мин биир кыыспын таптыыбын диэбиттэр Дьулус. Кини аата Игнатьева Марина. Кинини күүскэ таптыыбын. Мин аатым Коркин Айсен диэбит сарсыардаттан наһаа тапталга билини уонна сүрэх бөҕөтө. Дьэ ити курдуктан тапталга билинэн тураммыт биһиги гороскобу болҕойун. Бу күҥҥэ сулусар туох диэн сүбэлииллэрий эһиэхэ, ону салгыы көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр. Күн бастакы аҥара элбэҕи эрэннэрэр, тус санааҕар эрэнэ үөрэн диэн сулустар эйиэхэтэллэр. Саҥа саҕалааһыҥҥар үрдүк дуоһунастаах киһи көмөтө бигэ тирэх буолуоҕа. Оҕус бэлиэлээхтэр. Билбэт киһигин кытта аһаҕастык кэпсэтэҥҥин элбэх саҥаны, сонуну арыйыаҥ. Өр кэмҥэ төбөҕөр тута сылдьыбыт бырайыаккын олоххо киллэрэргэр табыгаһа суох кэм. Игирэлэр. Кыыһырбыккын чугас дьоҥҥунан таһаарыма, майгын-сигилигин элбэх туларыйарыгар кинилэр буруйдара суох. Киэһэтин доҕотторгун кытта бириэмэҕин бииргэ атааран, дуоһуйа сынньан. Араак бэлиэлээхтэр, күҥҥүн былааҥҥынан атаарарыҥ ордук. Иллэҥ бириэмэҕин халтайга ыытыма, тапталааххын кытта сыһыаҥҥа тулуурдаах буол. Күн икки саҥарыгар дьиэлээхтэргин кытта ирэ-хоро кэпсэтэн, санааҕын сааһылаа. Хахай бэлиэлээхтэр, санаабытыҥ табыллыбатаҕына сүрэххэр чугастык ылыныма итиэннэ хомойума. Эйигин тулалыыр дьону кытта биир уопсай тылы буларыҥ ордук. Кыыс бэлиэлээхтэр, докумуону кытта үлэҕэ итиэннэ билбэт эйгэҕэр сэрэхтээх буоларыҥ ирдэнэр, тэрилтэ үлэһитэ буоллаххына салалта хонтуруолугар сойуолааһыҥҥа түбэһиэххин сөп. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, бу күнү дьиэлээхтэргин кытта атаарарыҥ быдан ордук, күүстээх өй-мэйии үлэтин эрэйэр дьыалаттан аккаастанарыҥ табыгастаах буолуоҕа. Скорпион бэлиэлээхтэр, Соһуччу үтүө түгэн үүннэҕинэ, барыыстаах эти киирдэҕинэ аккаастаныма. Хаһан баҕарар билбэт эйгэҕэр да буоллун, холонон көрөртөн куттаныма. Охчут бэлиэлээхтэр, үлэҕэ-хамнаска элбэх этии киириэн сөп. Бэйэҥ тускунан мээнэ кэпсии, ис дууһаҕын арыйа сылдьыма. Чубуку бэлиэлээхтэр, дьиэтээҕи түбүк барамматыттан кыыһырыма, эргиэҥҥэ урбааҥҥа табыллыаҥ, аҕа саастаах аймахтаргар болҕомтолоох буол, төһө кыалларынан көмөлөс диэн сулустар эйиэхэ сүбэлииллэр. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, Тулалыыр дьоҥҥуттан элбэҕи ирдээмэ, кистэнэ сылдьыбыт араас кыһалҕа тахсан кэлиэ. Бэйэҥ кыаххын эрэ быһаара сата, түмүгэр эрэлиҥ өссө улаатыа. Балыктар, кэлии-барыы араас мүччүргэннээх сырыылар кэтэһэллэр, тус олоххор хаһааҥҥытааҕар да табыллыыһыккын. Ити курдук дьэ соустар тугу кэпсииллэрин иһиттибит. Уонна манна үгүстэр суруйаллар һэ, панте хороҕун ити аахпатыбыт Оҕонньорум эмээххиним диэн ааттыыллар эбит. Оҕонньор эмээххин диэн ааттыыллар. Манна эһиги эмиэ туох диэн ханаалааххытый? Эбэтэр ийэтэ, аҕата диэбит курдук дии. Ийэтэ, аҕата, маамата, паапата дииллэр эбит. Мин кыыһым түлүпүөнүгэр тапталлааҕым диир кэргэнин олус үчүгэй дии саныыбын. Үс оҕолоохторун били түлүпүөнүнэн инэрийээр гыннахтарына били уругугар кини нүөмэрин тапталлааҕым диэн хайаабыт. Хуруйар онтон хорохтор булаана бу манна биир хуруйбут көрөөччүбүт. Мин таптыыр кыыспын Дьэдьэн диэн ааттыыбын диэбит. Наа үчүгэй дьэдьэним диэн ди. Үтүө сырданан дьэдьэним диэн дьэдьэн буолан нэһиилэ тураҕын буллаа. Сеп халгыы баран иһэбит бүгүн аан дойдуга Робинзон Крузо күнэ бэлиэтэнэр. Ити курдук 300 ыннара өттүг 300 сыл ыннара өттүгэр Даниэль Дефо диэн суруйааччы айбыт. Сүрбэ аҕыс сыл устата арыыга олорбут айымньытын геройун аата аан дойдуга биллэн номоххо киирбитин бука бары билэбит. Онтон Японияҕа Масафуми Нагасаки диэн олохтоох Робинзон Крузо баар эбит. Кини туһунан кэлэр сюжеттан сиһилии билиэххэ. 1989 сыл Япония. Олорбута үһү кэргэннээх, оҕолордоох, 56 саастаах бизнесмен, фотограф Масафуми Нагасаки. Биир үтүө күн куорат олоҕуттан сылайан, соҕотохсуйуон баҕаран, кини Сатапанари диэн арыыга олохсуйарга санаммытта бара турбут. Япония Робинзон Крузота ол арыыга бастаан икки сылга олоро барар былааннаах эбит. Ол эрэн бэйэтин илиитинэн туттубут дьиэтигэр этэҥҥэ собус-соҕотох отуччака сыл тэһийэн олорбут. Нагасаки көһөр былааным суох, олорор арыыбар наадалааҕым барыта баар диэн этэр. Ол эрэн биир саамай олоҕу ыарырҕатара, иһэр уу суоҕа. Ардах түстэҕинэ биирдэ уунан хааччынар кыахтаах эбит. Манна олорон айылҕаны олус таптаан, Масафуми вегетарианец буолбут, оннооҕор чарбаахы сымыытын да сиэбэт эбит. Төһө да инник түҥкэтэх сиргэ олордор Масафуми күннээҕи дьыалата баһаам, сарсыарда туран сэрээккэлиир, биэрэги хомуйар, аһылык көрдөнөр, астанар, барыта лоппааччы. Мин манна айылҕаны кытта алтыһабын, айылҕа эрэ сокуонунан олоробун диэн этэр. Ыйга биирдэ кырдьаҕас куоракка киирэн саамай наадалааҕын ылан барар эбит. 2018 сыллаахха биир күн үгэс быһыытынан оннук кэлбэтэҕэр, олохтоохтор долгуйбуттар. Быыһыыр суһал сулууспа тиийэн оҕонньор гриптээн, күүскэ ыалдьа сытаахтыырын булан, тута балыыһаҕа илдьэ барбыттар. Үтүөрбүтүн кэннэ аны итинник туспа олорор кыаҕа суох диэн, 82 саастаах Япония Робинзон Крузатын кырдьаҕастар дьиэлэригэр олордон, арыытыгар төттөрү барарын боппуттар. Аха, махтал биир идэлээхпитигэр ити курдук күнтэн күн саҥа сюжеттар эһиэхэ бэлэх уунабыт. Онтон ытык күөл олохтооҕо Евдокия Большакова биир сыл иһигэр саҥа сатабыллары баһылаан үлэ үгэнигэр сылдьар. Бу туһунан салгыы кэлэр сюжекка. Евдокия Большакова күнэ сарсыарда түөрт аҥар чаастан саҕаланар. Кини утуйан турдаҕын ахсын ыраас салгыҥҥа Скандинавия ньыматынан хааман этин-сиинин чэбдигирдэр. Дьэ, ол кэннэ кылынан, сиэлинэн сэлээппэлэри оҥорон саҕалыыр. Аан бастаан мин көрбүтүм бииргэ төрөөбүт балтым Һэлээппэ өрө сылдьар этэ. Онтон буоллаҕына арай сайын кэргэним балта буоллаҕына кыыспар туох хакаастаата. Дэйбиир. Оҕом хабайбалыыр, онно бириискэ дэйбиирдэ оҥор диэн. Ону кыыһым хаһан да дэйбиир оҥорботоҕо, уонна сөбүлэспит. Мин көмөлөһөөччү буоллум. Уонна буола испэр саныыбын били балтым маннык хэлээппэ өрө олордоҕуна, уу дьэ бу маны мин хайдах да сатаан сатаабаппын, хайдах да кыһалыннахпына миэхэ кыаллыбат үлэ эбит диэн санаабытым арай ону киниэхэ көмөлөһө олороммун, уу хантара Кутурук булан мин эмиэ тугу эрэ оҥорон көрбүт киһи диэн баҕа санаа киирдэ. Бырааппар хубаннаатым. Ото кыһалҕабын эттим. Мин маннык туох хайыахпын баҕарабын. Дэйбиир оҥоруохпун баҕардым, ону кутурук наада миэхэ диэтим. Сөбүлэстэ, ылаар чээ диэтэ. Ол кутурук кэлиэҕиттэн дьэ Туох оҥордубут? Һэлээппэ оҥордубут арай. Миэхэ уонна кэргэммэр һэлээппэ оҥордубут. Миэхэ өрөрүн өрдүм, холбооһунун кыыһым аҕатыгар холбоон оҥордо. Мин бэйэбэр онно бу бастакы оҥостубут һэлээппэм бу турар. Аан бастакы оҥостубут сэлээппэм. Хөп, онтон буллаҕына хайда эрэ оннук чэ хаалла, ол кутурук бүтэн хааллаҕа дии. Ол кутурук бүппүтүн кэннэ арай былырыын Саҥа дьыл кэнниттэн Эмиэ кутурук булан ыллым. Булан ылыам да атыылыыллар эбит дьоннор. Ону атыылаһан ылан бараммын дьэ саҥа дьылтан саҕалаан, аны бэйэм юбилейбар бэлэмнэнэбин аатыраммын һэлээппэлэри өрөн киирэн бардым. Чугас дьоннорбор бэлэхтиэм, хайыам диэн. Ол үлэлэрим бу тураллар. Дэйбиир да оҥорон көрдүм. Бу араас эти сумочкалары, ол илиҥ кэбиһэри, эти үлэтэ наһаа үлэлээх эбит. Илин кэбиһэр таҥалай өрүүтэ. Уонна сумочкалары боруобалаан көрдүм. Ити юбилейга оҥоруохпут диэбиппит бу хамсык кэмигэр кэлэн юбилейбит тохтоон хаалла. Онон оннук антон аймахтарбар, оҕолорбор ийэм бэлэхтээн ити курдук барда. Аны туран эмиэ сүрэҕин баҕатынан хатайдаан оҥоруу ньыматынан таҥас оҥорон көрбүт да табыллыбатах. Онон хараҕын быһа симэн туран төлөбүрдээх курска үөрэммит, анал сертификат ылары ситиспит. Үөрэххэ ылбыт билиитин көмөтүнэн бииртэн биир оҥоһуктар айыллан тахсыбыттар. Били үөрэнэрбитигэр Екатерина Подкопаева үөрэппит маастарым жилет шибари диэни үөрэттэ, онтуота бу ханныта маннык кэлэр сөп. Мин оннугу оҥордум бастакы үлэбин. Ол үлэбин арай манна соторутааҕыта аймаҕым тоҥон хатан аҕай кэлээхтээтэ, сонно чараас буолан томмут аҕай. Ону мин кинигэ бэлэхтээн ыыттым. Ровно тыбыс-тымныы массыынанан айаннаан тиийэригэр бэрт сылаастык наһаа үчүгүйдүк кэллим диэн үөрэн суруйда миэхэ махтаннаҕа дии. Онтон буллаҕына хахалыы хаһыаччыкпар били хахалыы маны дьогдьуур манна халадаай халадаайы кытта кэтэргэ киэһэ тымныыга иһин кэтэргэ бэйэбэр хаһыаччык оҥоһуннум. Онтуон маннык курдук бу кини хаһыаччыгым халыыбын көрдөрөбүн да холобура хайдах курдук улахантан кини кыччыыр буолар эбитий. Бу коэффициент кыччыырын оҥоробут, холобура размербын ыламмын, оттукайым баччакый улахантан ити саккыр. Баччакый улахантан дьэ бу остуолбар тэниччи ууран бараммын мин манна ортотугар остуолбун туруоран баран түөрт кытыытынан сүүрэ сылдьаммын кинини хатайдыыбын. Бу маннык улахантан бу баччакый хаһыаччык тахан кэллэ. Бу курдук Евдокия Алексеевна төгүрүк биир сыл иһигэр үтүмэн үлэни көрсөн, дьиэ кэргэнигэр, аймахтарыгар илиитин сылааһын иҥэрбит оҥоһуктарын бэлэх гынан утары ууммут. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саҥа күн, Таатта. Дьэ, оттон ити теманы халгыр буоллахпына саха сатаабатаҕа суох диэн кэрчикпит быһа эфирга олох отор кэминэн тахсыаҕа. София дьэ бүгүн ханна тиийбитин уонна кими тугу көрдөрөрүн сиһилии билсиэххэ. София үтүө сардана. Үтүө сарда. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, Гея Дьулус приветтарын бүгүн Дьокуускай куоракка 4 градус тымныы оттон Оксана Андриановна түннүгүн анныгар бастакы тюльпаннар таҕыстылар. Аан дойду үрдүнэн 4 тыһыынча Тюльпан суорда 105 көрүҥэ үүнэр. Олортон биирдэстэрин үүннэрии, харайыы, олордуу туһунан бүгүҥҥү саха сатаабатаҕа суох биэриигэ көрдөрүөхпүт. Аҕыйах мүнүүтэнэн быһа эфирга тахсыахпыт. Онон биһигинниин бииргэ буолуҥ. Гея Дьулус. Аха, София Еха махтанабыт. Наһаа үчүгэй теманы ылан талан дьэ көрдөрөн эрэбит. Сотору кэминэн билигин Кулун тутар ахсыс түргэнник кулун тутар ахсыс күнэ. Хадара то дьон бартык сыыһыддар уонна илиилэригэр бары тюльпаннаах буолааччылар. Ди онтон дьоҥҥо билигин Тюльпан бу сахабыт сиригэр дьэ билигин дьиэлэригэр үүнэн турар эбит. Ону хайдах үүннэриэххэ сөбүй? Биһи киһи киһиттэн үөрэнэр дииллэр. Билигин тоҕус аҥаар чааска ону сотору кэминэн билиэхпит. Үтүктэн көрүөхпүт этэ буллаа. Оннук бөҕө буллаа. Тускутугар туһунан диэн ыҥырабыт. Антон Былатын Ойунскай аатынан Саха академическай театра быйыл 115 сезонун арыйда. Бу манна Саха театрын түмэлэ баар буолла. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Карина Семенова бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэ. 97 сыл анараа өттүтүгэр улуу киһибит Анемподист Иванович Софронов Алампа бу олоппоско уонна столга олорон эрэн саха норуотун сүрэҕэр хаалбыт драмаларын суруйбута. Былатыан Ойуунускай аатынан Саха тыйаатырыгар быйыл маҥнайгы этээһигэр түмэл үлэлээн саҕалаата. Санатар эбит буоллахха, аан бастакы турбут испиктээх Николай Денисевич Неустроев «Куһаҕан тыын» комедията 115 сыл устата Саха тыйаатырын историятын кэрэһэлиир араас реквизиттэр, хаартыскалар, афишалар, онтон да атын маллары көрүөххүтүн сөп. Холобура, бу өстүөкүлэ ыскаапка манна аҕыйах аҕыйах мал сытар. Ол курдук урукку сылларга туттулла сылдьыбыт испиктээкиллэргэ туттуллубут маллар, веердэр, түөскэ кэтэр оҕуруо, тимиринэн тимиртэн оҥоһуллубут оҕуруо, онтон аллараа улахан оччотооҕуттан үллээн кэлбит улахан артыыстарбыт ааттаах уоллаах артыыстарбытын бэлиэтээбит грамоталара. Ефим Степанов артыыс буолуон да иннинэ оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан хаһыаттартан тыйаатыр туһунан ыстатыйалары кырыйан ылан ууруммута билигин даҕаны баар. Оччоттон баччааҥҥа диэри норуодунай артыыс санаатын уурбут дьыалата олоххо киирэн эрэриттэн сэмээр үөрэр. Геннадий Петрович диэн Сотников диэн Ленинград худуоһунньуга оформи гыммыта, маны барытын туруорбута. Ону бу кини кэлэ сылдьан бу дьоннор фигураларын оччотооҕу кини антах эмиэ Театральный институкка постановочнай факультекка оҕолору үөрэтэр эбит. Онно оҕолор бу хаарын хампа күөх кытыл персонажтарын маһынан кыспыттарын аҕалбыта. Үөһэ биллэн турар онно туттуллар ити хомуоспут. Онон хас биирдии испиктээх көрө кэлбит киһи антракт кэмигэр фойеҕа баар түмэлгэ дуоһуйа сынньаныан сөп. Эбиитин икки этээскэ эрдэ дьон дьүүлүгэр тахсыбатах саамай үрдүк наҕараадалары кыһыл көмүс мааскалары илэ хараххытынан көрүөххүтүн сөп. Кырдьыга даҕаны Москва биирдэ турбатаҕа, туох барыта соннотута биир күнүнэн оҥоһуллубатаҕа. Биһиэхэ биллэн турар онно-манна кистээн сылдьар кумааҕыларбыт, хаартыскаларбыт, докумуоннарбыт син балаччалар. Биллэн турар аҥардас маннык ууран эрэ көрдөрөргө миэстэ көрөргө курдук үрдээх кыараҕас, манна туһа элбэҕи тэлгэтиэххиний. Вот. Онон манна сөп түбэһэр сөп түбэһэр материаллары булан, онно сөп түбэһэр, көрдөрөр, нагляднай агитацияны ыытар үчүгэй конструкциялары театр үп-ас буламмыт тэриннэхпитинэ кэнэҕэһин барыта ситиэ-хотуо диэн эрэннэриэхпин эрэ сөп. Аха, дьэ ити курдук бу эһиги холобура спектакльлэргэ гин бараргытыгар билигин театрдар үлэлии тураллар хайыы-үйэ туох баар миэринэ барытын тутуһан тураннар анна сырдатаххытына бу түмэлэ эһиги көрүн диэн ыҥырабыт. Оннук. Отто биһиэхэ манна илдьиттэр бааллар. Одноклассницабын Батуева Ньургуйаананы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин. Доруобай буол, үлэҕит ситиһиини эҕэрдэни кытта однокласснигыҥ Үөһээ Бүлүүттэн Анатолий ыытар. Аха, тапталлаах бырааппын Георгий Владимировы күн сирин көрбүт үтүөлээх, үөрүүлээх күнэн эҕэрдэлиибит доруобуйаны, бары кэрэни баҕараллар эйиэхэ. Күндү таптыыр киһибин Туйаараны саҥа күннэн эҕэрдэлиибин, мин тапталбын маленькая моя диибин диэн ааттыыр эбит сээт наһаа үчүгэй диэн маленькая диэн ааттыыр эбит мин тапталбын чыычаах диэн ааттыыбын чыычаахпыт кэллэ диибит биһиги аҕа баһылыкпыт тиийэн кэллэҕинэ бука бары үөрэ-көтө сүүрэн тиийэбит уонна хайаан даҕаны сыллыыбыт уурубут олох айуу харахпар олох наһаа үчүгэй көстөн кэллэ диэн бука бары дьиэ кэргэҥҥэ эһиэхэ биһиги бары үчүгэйи баҕара хаалабыт чугас киһигитинэн таптыы атаахтата сылдьан холобур эр дьону даҕаны дьиэ эмиэ кинилэр кыра оҕо курдук буолаллар болҕомто кимиэхэ баҕар наада киһиэхэ болҕомто кыра да болҕомто үөрдэр аха мааҕын опрос көрөн аһарбыппыт биһиги биир идэлээхпит Максим Гоголев бэлэмнээбит хайдах биле тураҕытый диэн дии тугу гынаҕытый туран бараҥыт манна тымныы ууннан суунабын эттэҕэ турабын хирэйбин диэбиттэр кыжыта тымныы ууннан хуунар эмиэ биир туох баар дии ото үгүс дьон оннук туһанар курдук да үчүгэйдик эрдэ уһуктар курдук Сеп отто билигин биһиги ыалдьыппытыгар барабыт билигин наһаа интириэһинэй теманы кэпсэтиэхпит дьэ оннук Шепкиннар диэн дьэ биһиги элбэхтэ биһиги истээччибит дьэ ол курдук Шепкиннары урукку кэмнэргэ тон ханаан ааһар эбит буоллаххына дьэ элбэхтэр буллаайы. Татьяна Легантьева, Геннадий Турантаев, Татьяна Легантьева. Чэ элбэхтэр билигиҥҥи дьэ билигин Саха театрыгар, Олоҥхо театрыгар үлэлии сылдьар дьэ артыыстар үксэ бу дьэ Шепкиҥҥа үөрэммиттэрэ. Онон дьэ бүгүн биһиги Шепкин аатынан Үрдүкү театральнай училище Саха национальнай устуудьуйатын иккис курсун устудьуонун Александр Захаровы бүгүн биһиги ыҥыран олоробут. Билигин дьэ билигин кини үөрэнэ сылдьар онно. Сеп, хахалар төһө элбэххитий бу Хахалар былаана онно биһи баана сүлбэ үспүт. Бу хаха хера биһини түмэн набордан поддержкалаан билигин этэҥҥэ иккис курс аҥарын буолбут. Ити аата хас эрэ сыл кэнниттэн диэн батта дии. Хотору-хотору ылбаттар дии үөрэххэ. Биһи былаана алтыс студия буолабыт. Ону уонна бу биһигини алтыс студияны сүрбэ сыл кэнниттэн ыллылар. Холобура ити Дмитрий Шадриннааҕы, ити Татьяна Легантьевалааҕы игин кинилэр курстарын маана бэһэ студияны тоҕунаах сыллаахха набордаабыттара. Ол кэнниттэн биһигитини 2019 сыллаахха. Ото бэйэҥ эрдэттэн хадыр маннык артыыс буолар баҕа санаалаах этиҥ да холобур киһи эрдэттэн били көстөр бата испиктээкиллэргэ таххан хыҥкаҕа оонньуур игин ити өттүгэр хайдах этигиний? Мин кыра дьон оскуола айан олох туохха кыттыбат этим. Сыанаҕа эн таххыбатаҕым. Но гынан баран бэйэм баҕа санаам баар этэ. Тону үөрэтэр учууталларым, оскуола үөрэтэ сылдьан учууталларым иин этээччилэр бу киһи артыыс буолуо диэннэр. Туохха оскуола үөрэнэ сылдьан ол мэниктиибит, ону маны бэйэбит киинилэри түктэбит. Оттон мин бэйэм сөбүлээн көр артыыһым баана ким кими фанаттыр диэн буолар да фанаттыырым Джеки этэ Джеки курдук буолуохпун баҕарар онтон кэнники баана кини артыыс буоларым билбитим артыыс эбит дьиннээхтии уотах эбит санаабытым онтон муя эбит санаабытым таһын биир Джеки курдук бир крутой буолуохха наада эбит айар идэҕэ үөрэххэ үөрэнэ сылдьар дьоҥҥо били тэйиччиттэн сылдьар билин тэйиччиттэн үөрэнэр булаххыт хайдах эбитин манна уустук ту дистанционно диэн таһанды те биһиги балана лекционный туохтарбытын параларбытын маана дистанционно туттарабыт онтон туохта практическайдар былаана основной те актерскай танец сцена речь этилер былаана туохха очно бэйэбит үөрэхпититтэн тутарабыт. Александр бэйэҥ тускунан баһаалыста кэпсээр хантан төрүттээххини бу наһаа да үчүгэй уол кэлбит диэн эйин хөбүлүү көрбүт буолуохтаахтар хантан төрүттээх оҕо баҕайыны кимнээх оҕолорой диэн. Оннук. Мин бэйэм баана Мэхаласта сылдьабын, Мэхалас хорообутуттан. Бэйэм кэпсээтэххэ боростой үрдээх боростой. деревне буолабын. Аны туран бу Щепкиннары эн түмүктээн бараҥын манна Саха театрыгар артыыс быһыытынан үлэлии кэлиэххин баҕараҕын дуу, эбэтэр олох атын былааннааххын дуу, тугу былааннана сылдьаҕын? Онтон мин баана киһиэхэ туох патриот хаана буолуохтаах. Онон киһи тэйиччи сылдьан ону дьэ өссө күүдьүйэр. Холобура баана биһи аатах үөрэнэ сылдьан уопсайбытыгар утуйа сатан будильник турарына буолбут сарда онно турарыбыта баана кэскил баайшы бырытынан турабын мин. Тур той чугдар диэн ыралаах те. Ол ыраны хобуун олох хаһатаппытынан турабыт. Онно баана биһи кэнникеттан манна хахабыт сиригэр кэлэн үлэлиибит. Ата кычытаан тэйиччи сылдьан итиннэ холобура Москва курдук сиргэ сылдьан ахтарым буолуо дии, радионы да истэрим буолуо да. Бэйэм аата хаха радиота суох, онон приложение хачайдаан, хайаан көрөбүт, истэбит, ырыа хаха ырыатын барытын истэбит. Манна туох буоларын көрөбүт. Онна оттон хаама ахтарбыт диэн хахабыт сирин тыына уонна айылҕата хаара. Хаара, тымныыта. Тымныыта. Наһаа үчүгэй. Хэп анан туран хайдах үөрэтэллэри онно дьэ кэпсээрэ практическай чааһын хайдаҕа. Биһи дьэ устун үөрэнэ кэллибит. Лекциятыгар өссө хинчэ үөрэнэн көрүөхпүт. Онтон арай практическай чааһа буолла. Тугу гыныахтаахпытый? Практическай чааска бастаан мааны биһи тренинг диэннэр барабыт. Оата биһиги былаана биһи эппитин хааммытын бэлэмниибит. Бэйэбит турукка киирэбит. Онтон основной өттүгэр ити этюдтарга киирэбит, ити эмиэ упражнениялар буолаллар. Бэйэн туоххун воображениеҕын, бэйэн көрүүгүн, хайдах бу сыанаҕа бэйэн санааҕын таһаарыахха сөбүй диэн ити этюдтар оҥоробут. Онно маана оттон интэриэһинэй онно үөрэнэр. Уопсайынан ити культура эйгэтигэр артыыс үөрэҕэ именно туох интэриэһинэй. Аны биллэр-көстөр дьон үөрэтэр буолуохтаахтар. Кэпсээр преподавателлэргит кимнээҕий? Преподавателлэрбит баана... Биһи билэр дьоммутуттан игин. Биһиитини баана ким художественный руководитель диэн бар. Бастаан баана биһиитини ким Борис Владимирович Күлүев хайаабыта, набордаабыта. Хомойуох иһин билигин күн сирэр хоох. Ону баана кини кэнниттэн баана Титова ян кэлбитэ. Кини баана биһитин тэбилигин олус күүскэ үлэлиир. Хахаһырын көрүөн баҕарар. Билигин ото билигин барыта көстөр биллэр дьоннор. Туохтар артыыстар үөрэтэллэр. Бары бэйэлэрэ практиктар. Ити Пушкин театра, Малый театр, итилер учталлар биһиэхэ. Уопсайга олороҕутта уонна төһө хаччы баранары дьоҥутуттан төһө хаччы ирдиигитий? Ити улахан вопрос. Тон кэһии диэн эттэххинэ кэһииби паана биһиэнэ баана туохуп буолар. Эппит. Эти самое главное. Туох биһиэхэ хайырыттан ыыталлар тоҥмут бэрэски. Оны хылытан сиибит. Үөрүү баа болара болу. Үөрэн. Оны бырааһынньык курдук ас кэллэҕинэ. Эйиэхэ туох кэллэ, миэхэ туох диэт бары тэҥҥэ. Мин бэйэм кытта илдьэ барарым диэн мин быар, кус уонна эт. Ити хаама главнайдарым буолла. Аха, ота бу билигин биһигини төрөппүттэр көрөлөрөллөрө буолуо, оҕолор көрөллөрө буолуо. Төһө ыараханый маннык ити Москваҕа үөрэнэр, төһө элбэх хаччыны барыыгытый? Хайдах эбитий уопсайынан Москваҕа олорор? Москваҕа олорор үчүгэй, интэриэһинэй, хаҥаны билэбит, хаҥаны көрөбүт. Тон Бэрээдэк өттүтүгэр Хаччы өттүнэн эттэххинэ хин ыараханнардаах. Улахан куорат буолан элбэҕи ирдиир. Билигин киһи хаччыты хатаан олорбот, хас хардыын аайы хаччы. Онон баана тон стипендия биэрэллэр. Ол стипендиябыттан олоробут. Студент студент курдук та. Ото төһө тохтото тохтотуйун буолаллар документ көрдүүллэр игин. Хайдах сыһыаннаһаллар бу холобура Москваҕа күлэйдиир таххына. Оттон хайылар бу именно билигин пандемия бириэмэтигэр хайыллар. Метроға хааман истэххинэ тохтотоннор докумуоҥҥун көрдүүллэр, паспоргын. Оттон көрдөрөн наар Метроға түргэнник үөрэммитиҥ да? Метроға та бастаан тиэн баран мунааһыннаах. Онно мунан биир хири убакка биир станциябытын аһары көтөн онно курдутта. Александр Махтал, Александр олох. Үөрэххэр ситиһиини эйиэхэ. Оннук отто бу бириэмэҕэ биһи эфирбитин түмүктүүбүт. Биһини кытары бииргэ буолбукутугар туох эрэ сананыны, сонуну билбит буоллаххытын биһи онтон Махтал. үөрэбит. Этэҥҥэ буолун. Көрсүөххэ диэри.